Rupanya na ureuëng nyang ubé raya rumoh hana aneuëk, maka meuhajat beuna aneuëk. Watée ka na aneuëk saboh Teungku peureulée beuna dua, watée ka na agam beuna inong, ya. Watée ka na aneuëk malah kôb ramé ka aneuëk. Aneuëk ka 10, aneuëk ka lapan, ka tujoh. Han sép ngon aneuëk droeneuh, aneuëk tanda tanyoe meuhajat keupada manusia. Maka watée ka na aneuëk tanyoe, peureulée keu aneuëk gob. Nyang keujeuet aneuëk tanyoe ka ngon aneuëk gob tapeukawen. Na ureuëng peukawen aneuëk droe ngon aneuëk droe. Na nyang geukheun hai aneuëk meutuwah, hai kah lé nyang agam, nyoe ka meukawen ngon kah, ka ju keudeh bék jauh-jauh that. Geukheun bak kah, ka meukawen ngon adoe, ka ju ilong pih hana kupike lé, aneuëk meutuwah ka keu jeulamé, meunyoe dua kah na payah pakai jeulamé, hana. Pasti ngon aneuëk gob tapeukawen, beugasien jeuet tanyoe, meuhajat lom keu aneuëk gob. Aneuëk tanyoe agam, tayue cok aneuëk gob lé inong, tayue puwoe rumoh tanyoe, padahai rumoh droe teumeulot, han lé. Nya kan? Adak pih taleueng teurepai-teurepai kadang tapeugah kama laén. Malah alhamdulillah tanyoe meunoe teuh partai-partai teugaga kan. Sab lé pemilu, alhamdulillah ya Allah. Tanyoe hana pike keumeunang geutanyoe, peunteng nyan spanduk nyan ibi geutanyoe ka abéh. Bai peugah ka jeuet akut, awai tanyoe akut sab, tanyoe padahai jumoh jih meutae hai lé, tapi tacok nyan peugah nyang keu kama tanyoe ka jeuet keu bintéh kama. Man lhée ôn nyang baliho raya-raya Teungku ka sép saboh kama tanyoe. Taputa ju nyan ka jeuet keu ngon teuleueng i dalam lom baliho nyan, ya kan? Malah nyang gamba caleg i wateuh lom tapeuduek taéh malam taeu lakée meu'ah buet takang. Tapeugah lom hana kupiléh keu uroe nyan, teuma alhamdulillah ka katamong lam kama lom. Ya kan? Ha, nah. Aneuëk gob tapuwoe rumoh tanyoe. Ban ka tapuwoe aneuëk gob rumoh tanyoe, artinya ka na sép ngon meulintée nyan. Han, maka beuna cucoe. Ya, keu beuna cucoe malah na aneuëk tanyoe ka tameukawen, tapeukawen 5 thon ka. Sampai sidroe ureuëng inong uroe jih Teungku ka tuha geuh. Watée geuék lôn ék moto mantong, ék moto sewa nyan lôn duek sampéng gobnyan. Geutunyok tanyoe meulintée lôn Teungku geupeugah. Kok treb kan Teungku na ka 10 thon hana cucoe lôn ilôn, kok bangai, kok bangai keu cucoe. Di meulintée geutinggi-tinggi meunai eu tilông. Bak geukheun bangai, hana cucoe bangai, tantang peugah cucoe lagée peugah timphan ipék-pék meunan. Allah ya Rabbi. Lagée pura-pura dakwah Meulayu. Nyak woe lé keudeh. Malam nyoe tabeudôh tateubiet tajak u kota Langsa tajak bloe mercon. Ék na lom? Ék na ureuëng meukat mercon? Bungong apui na? Han lagot Teungku meunyoe kon buleuen puasa. Beukaru gob seumayang. Han uci beli Teungku. Nyang nan tusoe beli, nyang peutama cit awak meukat. Yo, alah inoe kujok peugah meunyoe kota, cit ka ipoh kée tu. Nyoe meunyoe na ureuëng beutôi inoe, insya Allah ipoh cit kée. Di ureuëng meukat mercon kan khusus buleuen puasa, khusus malam uroe raya. Habéh nyan habéh Teungku. Nyan tameukat di laén hai tem bui peue nyan keu program Yahudi nyan. Ada meudeh di ureuëng meukat nyan buleuen puasa, Quran geumeukat, tupi geumeukat, boh musabah geumeukat. Nyang jeuet keu ibadat gob lah, bék meuganggu ibadat gob. Malah nyang amai kupike-pike Teungku lom tupi bak ulée mercon meukat nyang pang. Pang peuduek Teungku nyan. Kée Teungku nyang sakét até gulaén ada sakét. Teungku, Teungku, buet nyan meukat. Modal bubur toh lapan gob, beukaru gob. Padahai bak itot-tot nyan mantong hinan ka mubazir jih. Di segi pemerintahan saja sudah dilarang, hai bi nyan. Lam agama cit hana gak, buet tot-tot péng. Sigoe tot-tot 70 ribée, dua goe tot 150 ribée, trok 300 ribée, habéh seumalam 350 ribée, tutong jeuet, tapi lam céléng meuseujid 50 ribée hai deungoe. Trok keunoe ukeue siap trok céléng. Nyi lewat keudeh. Siap, saya trok ikeue gobnyan céléng tapi ya ti. Idan dah céléng ma, hantom pernah meusigoe neuculok keunoe. Tapi meunyoe tot meurencon jeuet neukalon. Alasan ladôm datang bak ayah keupeue teunya aneuk miet, Teungku, aneuk miet padahai gobnyan teuk aneuk miet teumbai. Meunyoe nyan aneuk miet teuk gobnyan nonton, saban cit pakon han tatam aneuk teuh. Adak meudeh bak keubaikan tapeurunoe nyoe kon, watée buleuen puasa meurencon meukat, beukaru gob, beukaru gob seumayang. Di sampéng meulasah, na nyang malam uroe raya Teungku si malam beungoh, tom, tum, tom, tum, kon teukeubie, ipeulalé, ipeulalé aneuk miet lam ubeut. Alèh nyan ipeulalé mai, malam uroe raya, ci neueu malam uroe raya. Meunyoe meunan bak geutanyoe malam nyoe taboh nan dakwah halal bihalal. Peue makna halal bihalal? Si halal aneuk teungku halal. Artinya saling halal menghalalkan, meu'ah meumeu'ah. Sebenarnya bahasa halal bihalal nyoe, nyoe keuh nyang bahasa jih mohon maaf lahir dan batin. Nyan beutôi halal bihalal. Keubanyakan uroe nyoe ituléh watée uroe raya, tuléh meulalui WA, meulalui Facebook, ureuëng di inbox, meulalui SMS ituléh atau ituléh bak spanduk nyang le ituléh, peue ta ituléh. Minal aidin wal faizin. Ituléh miyueb mohon maaf lahir dan batin. Seubahagian ureuëng geupike nyan keuh makna mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin, nyan arti jih. Watée takheun minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike nyan arti, nyang kon hana tupéh ku. Saban lagée tanyoe kheun meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," geuboh teumakna, "Hai orang beriman, jangan kamu mencuri ayam." Na tupéh makna? Hana, makna ngon ayat meukleh. Padahai, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," hai ureuëng nyang beriman, diwajibkan kamu berpuasa, kon mencuri ayam. Ya. Tanyoe minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike lé ureuëng nyan makna daripada minal aidin. Tulisan mantong salah, kon minal aidin. Meunyoe taeu sang nyang beutôi, minal aidin. Minal aidin wal faizin. Aid bahasa Arab artinya kembali. Ci neutanyong bak ureuëng beuet, isim mausul meuhajat keupada silat dan aid. Jadi, aid nyoe saboh zamir nyang keumbali keupada mausul. Zamir nyang ikeumbali makna u likot. Meusi meunoe cuntoh. Tameuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, alaihi." Alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasallam dan sejahtera, rahmat dan sejahtera iwoe keu Nabi Muhammad. Le ureuëng watée meuseulaweuet, seulaweuet lawét nyoe ka meuirama sampoe gadôh hi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alai geukheun, hana geukheun alaihi. Nyan dak beulagak that seulaweuet, seulaweuet hana hi. Nyan beulagak that neukheun, irama lagak su neugöt, tapi seulaweuet, seulaweuet hana hi. Gadôh hi, alaihi, bék alai mantong. Ya, meunan. Jadi, zamir nyoe ikeumbali u likot. Meunyoe meunan minal aidin, aid, arti aid kembali. Daripada orang yang kembali, makna jih minal aidin. Wal faizin, dan mendapat kemenangan. Ureuëng nyang kembali dan mendapat kemenangan. Ho kembali setelah sebulan berpuasa. Meunyoe puasa geutanyoe saban lagée geuyue lé Allah, geupeurintah lé Allah. Di ujong puasa nyan, la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, biasa meunyoe makna la'alla dalam kitab tarji, harap-harap, mudah-mudahan. Tapi bak puasa geuistisna nyan kon tarji, la'alla nyan, la'allakum tattaqun. Hai orang yang beriman, meunyoe beutôi bak ka puasa, la'allakum, nyan makna jih pasti kamu menjadi orang yang takwa. Pasti. Ya, meunan. Meunyoe meunan, Teungku, geutanyoe meunyoe puasa beutôi lagée geuyue lé Allah, nyoe geutanyoe aid geuboh nan keumbali. Ho keumbali? Keumbali keupada fitrah. Peue fitrah nyan? Suci. Ya, nyang keuji jipeugah lé awak nyan, kalau sudah kita berpuasa, kita kembali kepada fitri, jangan kembali kepada aini. Keu si fitri tawoe. Fitri, fitrah sebenarnya. Makna fitrah suci. Ureuëng meunyoe ka geupuasa, sibuleuen geupuasa, nyan keumbali gobnyan keupada fitrah, gobnyan ka suci. Suci tuboh. Suci tuboh, Teungku, sipeue teuk beusuci dalam udeb tanyoe? Beusuci harta. Maka untuk beusuci harta nyan, maka di akhé puasa, geutanyoe geuyue boh breueh. Cok breueh taboh taba u meuseujid, taba u meulasah, tajok keu teungku imum tayue bagi, nyang 10 mok meunyoe kadar geutanyoe, nyan geuboh nan breueh fitrah. Keupeue geuboh breueh fitrah? Ngat suci harta. Meunyoe ka suci harta, tuboh ka suci, nyoe syarat ngat geutueng doa lé Allah. Rupanya doa geutanyoe terhenti akibat yang pertama kadang tuboh hana suci. Yang kedua harta hana suci. Dalam saboh hadis matan Arba'in, sidroe aneuk miet muda idong lam padang pasir. Uroe cukôp tutong, ireuôh meucrok-crok, reuôh jih ka meukeureupeue. Ibeuet jaroe u langét, imeudoa bak Tuhan. Doa jih, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan," teungoh imeudoa. Nabi neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, doa aneuk muda nyan han geutueng lé Allah." Teukeujot para sahabat, "Pakon ya Rasulullah doa jih hana geutueng? Seudangkan Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Berdoalah kepadaku, kata Allah, niscaya akan Aku terima." Ubena doa mandum geutueng lé Allah, tapi teukeujot para sahabat karena neukheun aneuk muda nyan hana geutueng doa. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa doanya tidak terjawab padahal Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum'?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram. Bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem, kheun Nabi. Wa masyrabuhu, nyang ijieb lé aneuk muda nyan hareuem. Wa malbasuhu, dan nyang ipakée lé aneuk muda nyan hareuem. Ghudhiya bil haram, dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajaba lahu. Bagaimana doanya akan terjawab? Ternyata barang-barang yang hareuem nyang tamiliki lé geutanyoe menghentikan doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Han geutueng doa. Malah Allah geupeurunoe Nabi Musa, "Ya Musa," dalam hadis kudusi, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Peureulée, ya Allah. Neukheun lé Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan bak Nabi Musa geupeugah lé Allah. Artinya, Allah sedang mengajarkan kita. Nabi Musa cit ka hana pajoh hareuem, Teungku. Teuma geulantoe geuneuk peugah bak geutanyoe lé Allah. Ngat kutueng doa, fassin batnika minal haram. Kosongkan perutmu daripada benda yang haram. Bék pajoh hareuem, Teungku. Bék sampai pruet ubé raya. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi ya Allah, Teungku lôn beuseulamat iman, ya Allah, neubi aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beusalihah peurumoh lôn, keuneuk jak haji kali nyoe lom, Al-Fatihah." Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Jaweueb, "Korupsi." Geuseuôt malaikat, "Kucutra meujungkat aki ku langét." Pruet ubé raya pajoh ata hareuem, meudoa beuleupah u Tanoh Suci, nyan buet kan. Ha, pusoh nyan ilée bék pajoh ata hareuem, Teungku. Ka? Oh, lé bah, ho ka ureueng. Neupeubeuet efek keunoe bacut teuk BBU mantong. Nyang monitor nyoe mantong jeuet. Ka? Meunyoe meunan bék pajoh ata hareuem. Ya, peukosong pruet daripada benda yang, bék meudoa, "Ya Allah, Tuhanku," dong ateueh teumpat hareuem. Rumoh nyang tapeugét, rumoh ata korupsi, ya, meunan kan? Rumoh korupsi, rumoh pruet ubé raya meudoa, ata korupsi, duek lom rumoh korupsi nyoe. Pajoh ata korupsi, Al-Fatihah, ya Allah. Ya, meunan. Ha, nyoe nyang lôn peugah nyoe kon mandum, Teungku, artinya oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, bék meunan, Teungku. Uroe nyoe nyang raya pruet nyan kon pejabat mantong, teungku-teungku pih raya pruet cit." Ha, meunan kan? Ha, beda, beda, Teungku. Oknum raya pruet ngon korupsi, kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khauri. Ha, tapajoh cit ata mangat-mangat. Tanyoe bak rumoh Pak Geuchik, hana teupeue pajoh, bingkot panggang na, udeueng bebe raya, sie kaméng na kan, ulée pliek na, mah raya pruet tiep-tiep malam. Ka? Ha, sampai lôn uroe nyan lôn ceurita Pak Geuchik, tantang meusti kaméng karab hana hawa dilée, lôn peugah bak Pak Geuchik, engkong-engkong masin hawa, tanyoe engkong-engkong masin. Ha, beutôi na ureueng peugah uroe nyan silop nyang hawa teuh silop Swallow teuh cruh, meunyoe geucruh silop Swallow ka hana toe jak. Nyang taneuk peugah doa. Jadi syarat-syarat doa jih meunan, Teungku. Ha, maka doa tanyoe meunoe jih, doa tanyoe bak Allah Taala cit nyoe lôn peugah keu doa, nanti tapeugah halal bihalal nyoe dakwah malam nyoe hana muphom judul, tacawo-cawo ju. Soe nyang mumang-mumang. Lagée pajoh khauri bak rumoh Pak Geuchik meunoe, ha, teupeue meucok, pian keu meunan. Ka? Meunyoe meunan Teungku, na doa geutanyoe nyang geupeuseugera lé Allah. Doa geupeuseugera Tuhan. Ya, nyoe jeunèh-jeunèh doa. Ata meunoe meunyoe tabagi deuh. Na doa nyang bagaih inoe geuteurimong, bagaih geuteurimong lé Tuhan. Na doa bak teumpat, nyoe teumpat. Na doa watèe nyang bagaih mustajabah. Na buleuen mustajabah. Na meunan jih Teungku. Nyoe meunyoe taatô panyang. Iji watèe-watèe mustajabah doa lam Ramadhan, na watèe-watèe mustajabah doa ilôp mata uroe, watèe mustajabah doa teungoh itreun ujeuen, nyan watèe-watèe mustajabah doa. Teumpat mustajabah doa bak makam Ibrahim, bak Ka'bah Baitullah, di Madinah, di Arafah dan sebagainya. Nyan teumpat. Na ureueng nyang mustajabah doa, doa ureueng chik teuh, ya, doa lakoe keu peurumoh, doa ureueng chik keu aneuk, doa gurèe keu murit, nyan doa-doa ureueng nyang mustajabah doa. Jadi nyoe lôn meupeugah lé doa nyang mustajabah. Doa mustajabah, peue makna mustajabah? Doa nyang bagaih geutueng lé Tuhan geupeuseugera. Na ureueng geumeudoa Teungku geupeuseugera doa lé Tuhan. Nyan ureueng-ureueng nyan contoh meunoe. Meusi contoh nyang paleng toe, saat nyoe Teungku kan ka meuhi rhot ujeuen rintik-rintik kan? Ka meuhi rintik-rintik. Na ureueng nyoe, nyoe hana tatusoe ureueng nyan soe lam kawan geutanyoe. Mungken na hajat gobnyan sebagaimana hajat ureueng peuduek dakwah malam nyoe. Nyoe ureueng peuduek dakwah malam nyoe geupeugah saat nyoe lé Teungku Imum i luwa nanggroe dih. Puta kaôi gobnyan, kadang-kadang geumeukaôi, "Ya Allah, pulan-pulan lôn kupeuduek dakwah simalam di gampông Teungku Wahid." Ka meunan? Geutueng doa lé puta hajat gobnyan, dia hana tateupeue, geupeutrok hajat gobnyan. Nyan mustajabah gobnyan doa gobnyan. Boleh jadi na ureueng malam nyoe saat nyoe neutoh ujeuen, "Ya Allah, beubèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, dakwah Teungku Wahid." Uroe nyan pih ka ilét gobnyan lé covid. Gara-gara covid, kamoe ka siap tadi, ganyang-ganyang geujak jak, kamoe hana jeuet peuduek, geujak jak ganyang, kamoe jeuet peuduek, kamoe. Gara-gara covid nyan, covid nyan pih lawét nyoe lhèe ho ka ijak. Ka, geumeudoa, "Ya Allah, beujadèh keu dakwah." Ipinah ujeuen, nyan mustajabah doa, doa geuseugerakan lé Allah. Adakala nyang keudua, doa geutakhé Tuhan. Geutakhé, nan doa geutakhé. Trép tameudoa jinoe Teungku, 40 thôn barô geutueng doa. Boleh jadi. Toh contoh, sidroe ureueng di Sungai Paoh lahé aneuk geuh agam. Geuthat trép ka geumeudoa-doa beuna aneuk agam, beureukan inong, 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 inong sabe. Keubeutulan geumeukaôi, "Ya Allah, beulahé keu aneuk lôn agam, ya Allah." Paih lahé aneuk agam, plak lahé aneuk agam, geucok aneuk geugusuek bak ulèe lheueh geuazan, geukheun lé ayah atawa geukheun lé ma, "Aneuk eu, kah beumalém, aneuk eu, beumalém keu aneuk meutuwah." Ék malém laju. Han kan? Ban lahé pane malém laju. Meunyoe ban syab geumeudoa meusi mustajabah ju, "Ya Allah, beumalém keu." Paih lahé uroe amé Jumat, ya ék ju khutubah jih. Gabuek gob bina. Aneuk manyak ban lahé baca khutubah, kan gabuek gob bina, viral. Teunyata doa gobnyan, "Ya Allah, aneuk lôn beumalém." Rupanya han malém laju, pajan malém. Geucok aneuk nyan umu 10 thôn, geujak jok u blang blah deh keudeh. U blang blah deh geujok. 20 thôn atawa 30 thôn di blang blah deh. Umu ka 40. Meusi umu jih 10, 20 thôn, umu 30, 30 thôn iwoe keunoe u Sungai Paoh, rupanya ka sanggob idong khatib di masjid, sanggob jeuet keu imum di masjid, ipeugöt dayah lom inoe atawa na balée-balée iseumeubeuet ureuëng gampông ka malém. Padum thôn barô geutueng doa jih lé mak? 30. Kan ban lahé geumeudoa, 30 thôn, umu 30 barô ma, aneuk 30 thôn. Nyang keuneuk peugah tanyoe bék bosan, bék yö bak tameudoa. Adakala doa tanyoe teuakhé geutueng lé Tuhan. Meudoa, meudoa ju inoe, meulakée, "Ya Allah, neubi aneuk lôn beumalém, beumalém, beumalém." Talakée ju, hana malém, geutueng doa tanyoe, hana aneuk teuh, manök tanyoe meuninggai, hana malém manök, malém cucoe teuh. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang peureulée peugah doa bék remeh doa. Meudoa ju bak Allah. Ka, nyang keudua doa geutakhé. Nyang meunan. Alheuh nyan doa teungku. Na doa tanyoe geupeuseugera, na doa geutakhé. Tapi syarat meudoa nyan teungku. Ya, syarat bak meudoa nyan teungku bupah cara meudoa. Meudoa. Iji tanyoe tameudoa bak Allah Taala teungku, doa tanyoe nyoe bék meukoh that ngon Allah. Nyoe bék. Bék doa meukoh that. Nyang keudua, bék haloh meuatô that Tuhan, nyan pih bék. Na doa, doa meukoh that. Na ureuëng meukoh that ngon Tuhan, meunoe geumeudoá bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana kulakée sapeue lé bak Droeneuh, peue nyang keuneuk peugah cit ka neuteupeue mandum, peue peugah maloe." Al-Fatihah. Nyan meukoh that. Memang Allah Taala peue nyang hawa geutanyoe Teungku ka geuteupeue Tuhan. Sigohlom geupeugét geutanyoe lé Allah, Allah ka geuteupeue peue nyang harôh geubi keu geutanyoe. Peue nyang akan talakée lé geutanyoe. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn hana peugah lé sapeue, ya Allah, bak Droeneuh, karena Droeneuh ka neuteupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan. Peue peureulée? Oh, peureulée panyang umu, peugah, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Beusehat tuboh, tamah, "Wa sahih ajsadana." Beusehat tuboh kamoe. Peureulée beutrang até, "Wa nawwir qulubana." Lheueh nyan peue peureulée bak Tuhan? Peureulée beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Ya Allah, neupeupuléh peunyakét kamoe. Oh, peureulée beuna raseuki, peureulée peugah bak Tuhan, "Allahumma rzuqna," ya Allah, "rizqan halalan thayyiban mubarakan fi." Lakée raseuki bak Tuhan. Peue peureulée? Peureulée aneuëk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulée peurumoh beusaleh, "A'tini zaujati salihah," ya Allah. Oh, peureulée, ya Allah, aneuëk beusaleh, peurumoh beugét, lakoe beugét, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Nyan ka leungkap. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe, wa zurriyatina, zurriyat, aneuëk cucoe kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata, ya Allah. Keupeue talakée beuseunang mata? Rupanya teugalak bak takalon seunang bak até. Nyang keujeuet ikheun lé aneuëk miet muda Sungai Pauh jameun, dari mana datangnya lintah, nyan pasti dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, phon i Sungai Pauh itreun u Sigli. Maka na ureuëng Sungai Pauh geumeukawen ngon ureuëng Sigli, padahai empat Sungai Pauh na barang meudua boh tronton. Ha, tapi pakon u Sigli keudeh deuh. Ya, meunan. Rupanya nyang keu nyan bak mata, watée taeu mata, thup bak até. Nyang keujeuet cinta geutanyoe meunan, jodoh geutanyoe lagée nyan. Watée tajak lam saboh gampông ban taeu, sab, taeu mata, teungku, thup lam até. Ijih ieu até tanyoe, ijih pih lagée nyan, ban ieu sab, thup lam até. Meunyoe sama-sama meuthup lam até, taeu bak mata, nyan biasa jodoh. Ya, meunan jodoh. Kadang-kadang sidroe sagai meuthup, jih hana meuthup, nyan hana sapeue, teungku, hana jodoh. Nyan meunan. Droeneuh watée neueu lôn kiban na meuthup? Ilôn cit dap thup watée ku eu droeneuh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Nyan, jih nyang pertama doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nyang keudua, doa nyan bék meuatô that Tuhan. Halôh meuatô that Tuhan. Nan doa halôh meuatô Tuhan. Sidroe ureuëng geulakée rumoh bak Tuhan meusi. Geubeuet jaroe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeunila bak dama. Di dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Neubi bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh Mama Papa." Nyan doa terlalu halus dan atô Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Limong boh kama, ya, nyan nam han geutuboh. Meusti geubi peuet, empat-empat. Ha, nyan ka meuatô that. Maka doa na doa mustajabah. Ya, syarat-syarat meudoa. Meunyoe meunan berbahagia, meukaleueng doa rupanya ngon barang nyang hareuem, maka bék pajoh hareuem. Maka kembali minal aidin, dari aid kembali kepada fitrah. Setelah berpuasa tubuh kita sudah suci, maka tapeuteubiet breueh fitrah untuk peusuci harta. Maka harta beusuci, tuboh beusuci. Maka nyoe keuh persiapan dak tajak tanyoe u tanoh suci, nyoe persiapan. Ureuëng beurangkat u tanoh suci, teungku, droe geuh nyang peurtama beusuci, harta beusuci. Maka na ureuëng tuboh suci, harta hana suci, geuba keudeh. Maka trok keudeh kadang-kadang na ureuëng, teungku, teutrok tanoh suci lheueh geuba péng kok jai. Trok keudeh nyang peurtama gadôh péng. Susah geuseutôt péng. Kadang-kadang cit kon gadôh, teungku, bak geupeuduek sagai hana meuhok. Gabuek gob ubena seutôt-seutôt péng gobnyan, gobnyan ka susah gobnyan ibadat hana paih. Teuh geuneuk woe barô meureumpok, rupanya geusom péng nyan lai luweue kolor. Lam iluweue kolor geubalot-balot, lam iluweue kuto geudeh geusak, ngat bék teupeue péng geuh nyan. Rupanya meusibok teududoe lé geusöm keudroe geususah. Harta hana gét. Ladôm glé harta, tuboh hana glé. Na ureuëng teutrok u Tanoh Suci keudeh sakét geusabe-sabe adakala. Adakala sisat geuh han geuteumeung peubuet ibadah haji nyan kala. Maka harta beugleh, tuboh beugleh. Itu minal aidin wal faizin, daripada orang yang kembali dan yang mendapat, meunyoe geutanyoe ka gleh, ka suci, meureumpok keumeunangan. Maka hadirin yang berbahagia, sebenarnya makna maaf memaafkan yang beutôi nyang keu lagée ata geupeugah lé ureuëng Sungai Poh malam nyoe. Geuboh nan halal biha-, nan deungoe lé mantong. Bék karu nyan, bék karu nyan. Hai, lalu peugah doa-doa tanyoe hana habéh lôn peugah baroe bék na doa mustajabah. Ilôn doa lôn ubé nyang ka Tuhan bi geutueng Tuhan. Le ka kumeudoa geutueng. Pernah di Arab aneuk meutuwah kumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Teungku, neubi meuseujid di gampông lôn beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah, ubé raya meuseujid karab lheueh nyoe ka seumayang tadi." Nyoe malam nyoe meunyoe han ka patéh kutéh doa watée, han ka téh kutéh nyoe. Kapreh nyoe. Sigoe teuk karu kapreh. Ya Ilahi ya Rabbi, nyoe kapreh, nyoe kapreh. Ka eu trok malam nyoe. Ya Ilahi ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan, ngon beureukat Ka'bah Baitullah ya Allah, beureukat Madinah Munawwarah, beureukat Nabi droen Nabi Muhammad, beureukat halal bihalal, beureukat ubena abu-abu neubi aneuk miet nyoe mandum ya Allah, beukeuteungeut ya Allah. Laén laju meudoa. Ya teuh, gét jih ngon tanyoe. Ibalek doa teuh. Nyoe meunyoe teungeut kan jeuet. Talakée beuteungeut. Bukan Iron ni ka siap, ya? Ka, neudeungoe lôn peugah halal bihalal nyoe, bék hana peue halal bihalal. Jadi halal bihalal nyoe nyang na di Arab. Nyang na di Arab. Di Arab rupanya nunggu watée lôn tuan di Tanoh Suci uroe jih pernah bak watée malam uroe raya haji. Na sidroe ureuëng ipakat lôn, ipakat lôn, "Teungku, Teungku, jak tajak keudeh jak." "Ho tajak?" "Tajak bak rumoh raja, Teungku." "Raja teuh?" "Hai rumoh raja Arab." "Man pat rumoh raja Arab, keu that jai rumoh raja Arab?" "Inoe pih na rumoh geuh Teungku, nyang ipeugah daerah Meukah nyoe, ipat inan bak jalan nyan Teungku, raya rumoh geuh. Tajak ju keunan Teungku, tamakan-makan inan Teungku. Leupajoh ju eunteuk woe ju hana peue, memang meunan ipeugah Teungku." Nya, rupanya meunyoe bahasa Inggréh Teungku, bahasa Inggréh open house ikheun. Ya, open house. Open artinya buka kan? House keu rumoh kan? Rupanya rumoh terbuka itu. Ibuka rumoh, ipreh jamé lé raja, artinya malam uroe raya, ubena rakyat, ubena ureuëng nyang na i Tanoh Suci, jak ju pajoh isediakan makanan, pajoh ju Teungku mangat-mangat inan beudôh jak woe. Ya, meunan. Itu halal bihalal di Arab. Ya, meunan. Bak tanyoe jameun uroe jih geupeugah lé ureuëng awai-awai, tanyoe Soekarno, watée Presiden Soekarno na lagée nyan. Jadi hari raya Teungku na meusigoe minggu nyan ibuka istana luwah-luwah, seluruh rakyat silakan datang ke istana untuk meurumpok ngon presiden. Jak mumat jaroe, artinya presiden ipreh rakyat trok. Sebab hana presiden jak bak rakyat ka hana meujan habéh. Berarti jak aju jak untuk mumat jaroe silaturahmi. Maka iboh nan open house. Sebenarnya taboh makna open lagée that nyoe house buka, rumah terbuka. Maka di Malaysia, nan teumpat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh guna. Meunyoe talingkeue nyan ka Malaysia ka deh. Nyan di Malaysia Teungku rumah terbuka iboh nan. Lôn tuan pernah diundang sigoe keudeh Malaysia dalam rangka lheueh uroe raya uroe jih. Ya, uroe raya. Rupanya iboh nan rumah terbuka. Ya, Malaysia lagée na ju. Igob open house. Padahai di Malaysia ka ramé awak Inggréh Teungku, tapi bahasa droe. Itanyoe i Sungai Paoh padum droe na ureuëng Inggréh tinggai inoe? Hana, tapi na nyang taboh nan bahasa Inggréh Teungku. Ya kan? Ka le ngon bahasa Inggréh. Ureuëng meu'en bola, meu'en bola inoe kan mandum bahasa Inggréh. Gol putai, bahasa Inggréh. Padahai gol nyan kan masuk, itamong u dalam gol kan? Ha, gol takheun. Offside, offside nyan kan bahasa Inggréh Teungku. Ha, kan? Ha, offside, out, out keluar kan bahasa Inggréh. Tapi hana ikheun nyoe watée meu'en bola, "Oh, ka jimiyueb luwa." Hana, out ikheun. Ha, le bahasa Inggréh. Nyang habéh gura trok bak ureuëng ceumeucok pakai bahasa Inggréh. Nan keu Ibrahim, watée geupeugah keudai na Langsa geutuléh Ibrahim Tailor. Padahai tailor menjahit, dak meudeh keu iboh nan Ibrahim ceumeucok bahasa Aceh. Ha, bahasa gob dah oke. Ha, dek tatanyong bak rumoh gob, tatanyong uroe nyoe, "Toiletnya mana, Bu?" Toilet. Ha, kan? Nyan toilet, nyoe roh takheun tualet cit kaca nyan peuleumah, kaca lho droe keuh. Ya, tua rupanya ngon toilet, toilet. Toilet kamar mandi, kan? I Malaysia Teungku hana ipakèk bahasa toilet. Lôn watèe lôn jak seumayang sigoe Kuala Lumpur Teungku, watèe lôn jak keunan lôn tanyong, peue tatanyong toilet, hinoe tandas Teungku. Nah, tatanyong tandas, tandas mana? Itunyok ju tandas. Watèe jak tandas rupanya WC Teungku. Nah, tandas. Rupanya na meureumpok lam kitab Jawoe tandas. Ya, tandas nyang keu WC. Ma meunyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh, ureueng jih jameun cit krueng geuh. Neujak krueng cut siat. Nyang geutanyoe nyoe na krueng cut di likot nyan bèk tapeuleumah krueng raya jih Teungku. Nah, cit kakoh éh. Atau bahasa awai that cit kakoh. Pat kakoh geukheun. Nya, kakoh. Nya, uroe nyoe tanyoe ka pakèk bahasa Inggris. Igob i Malaysia, mantong bahasa droe. Tandas ikheun. Rumah terbuka. Ha, neukalon le nyang bahasa meunan. Di Aceh Teungku, tanyoe uroe jih na halal bihalal, tapi kon halal bihalal nan. Di Aceh na. Nan teupeue nan di Aceh? Nan teupeue? Hana. Tanyoe ka lheueh tapakèk bahasa gob. Nyoe meunyoe lôn peugah nyoe Teungku na ureueng rekam nyoe. Nyoe pasti komen lé ureueng teuk lancam. Peugah lé ureueng, "Man tanyoe kiban jangan bèk tabeulajar bahasa Indonesia Teungku. Tanyoe ka ureueng Aceh, ureueng nyoe teupeue bahasa." Alah Teungku nyan. Macam lah ureueng peugah kan. Nyan, tadeungoe. Nyan meurumpok jih, beuhe jih bak komen sagai, enteuk meurumpok ngon kèe meujeuet hai. Dak meudeh kon bak lôn jak peugah, ya. Ha, bak komen, ya, kita kira manoe i luwa geureupoh. Ka, aci deungoe mi. Lagèe contoh meunoe bahasa Aceh. Di Aceh nyoe kan meusti teubiet ramé-ramé, kan? Meusti na uroe siuroe ban beungoh geubeudôh Teungku Imum atau Teungku Bileue geujak geupèh tambo di meulasah. Nyoe watèe geupèh tambo panyang-panyang nyan puta. Dua macam biasa, meunyoe kon ureueng meulinggai teuntèe, teubiet ramé-ramé geuboh nan gotong royong. Lôn tanyong bak droeneuh, bahasa gotong royong nyan peue bahasa? Bahasa Indonesia? Kon. Bahasa Aceh? Kon. Bahasa peue cit? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Maka awak Jawa ikheun, "Mas, gotong apa iko?" Puta neugulam. Puta nyang neupikol lé droeneuh puta, gotong. Maka awak Jawa itamah sipeuteuk gotong royong, artinya gulam ramé-ramé. Ah, ni bahasa Aceh buat gotong royong puta. Royong. Cit meunan ureueng Aceh. Gotong royong, royong. Uroe phon geupeugöt donya lé Tuhan Ahad, teutrok bak ureueng Aceh, Aleuhat. Nan ureueng Ismail, Mae. Ka le ju tapeupeuleueh meunan. Lewat Lhokseumawe na gampông Krueng Geukueh. Teutrok bak ureueng Aceh, Krukueh. Aci neujak empat mantong bak gampông nyan, neujak daerah lôn empat blah ranan, meutuléh bak gampông nyan Raja Tuha. Raja Tuha. Tapi watèe geubaca lé ureueng kon Raja Tuha, Raja Tua. Raja Tuha ju. Raja Tuha. Padahai Raja Tua meusti meutuléh kan. Beda tu. Pokok jih asai nyan tapeupeuleueh. Uroe nyang keudua Isnain. Isnani dua bahasa Arab. Teutrok bak ureueng Aceh silak nyan. Meupeuleueh. Meunyoe meunan gotong royong teutrok bak ureueng Aceh, troyong kon. Di Meulaboh daerah Aceh Barat, mantong na teungku nyan, mantong na bahasa nyan. Jadi teubiet ramé-ramé keureuja nyan, iboh nan ideh mantong ikheun meuseuraya. Jadi teubiet ramé-ramé meuseuraya. Ya, meunan, meuseuraya. Jadi di Aceh, na halal bihalal di Aceh jameun. Tapi ureueng Aceh kon halal bihalal geuboh nan. Sifeuet daripada ureueng Aceh teungku, galak that silaturahmi lagèe peugah bunoe. Ureueng Aceh awai nyoe, ureueng Aceh awai. Silaturahmi nyan leubeh-leubeh nyang luar biasa beungoh uroe raya. Maka ci neueu tanyoe beungoh uroe raya treun teubiet di meuseujid nyan ramé-ramé rumoh Pak Geuchik ilèe. Jak u rumoh Pak Geuchik. Ya, rumoh Pak Geuchik. Maka jameun di Aceh jeuet keu geuchik kok teunang até teuh. Geuchik jameun di Aceh geumeupadé luwah teungku, meu-u hana payah keudroe, jak masyarakat jak meu-u. Itanyong lé masyarakat, "Pak Geuchik, pajan tameu-u ban?" Pak Geuchik tinggai geuseudia ie geuba bu ka imeu-u Teungku. Yak ceumeureuh ramé-ramé, trok bak keumeukoh. Pajan takeumeukoh bak Pak Geuchik? Pajan keumeukoh bak Teungku Imum? Ikoh ilho padé ramé-ramé ata Geuchik. Padé Teungku Imum nyan hana payah meuupah jameun Teungku. Uroe nyoe Geuchik maté meujak item. Sakét Pak Geuchik, itanyong dah, hana deudeuh Pak Geuchik sakét geuh. Itanyong lom, pajan keumah geuh. Nyoe kon inoe dah beurajak uh di. Pat laén. Bèk teupèh peurataan Geuchik nyoe kan. Awai. Awai, maka seunang that nyan. Inong Teungku Imum jameun nyoe ramé-ramé jak yak keumurui, yak keurui padé, ya. Ata inong Teungku Imum bantu Teungku Imum nyan ban jameun Teungku. Jadi beungoh uroe raya, meunan lheueh seumayang uroe raya bak rumoh Pak Geuchik, ilèe inan meutamon ini nyan teugom Pak Geuchik lakèe meu'ah bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, kadang na roh kuteunak-teunak droeneuh. Ya, seuôt blah radeh ikèe nyang watèe peuék Pak Geuchik, watèe neuék droeneuh uroe nyan nyang bantu kèe, teuh dudoe nyang teunak pih kèe, kèe rab, meukuboh-kuboh ya bah kuteunak droeneuh Pak Geuchik. Neupeumeu'ah Pak Geuchik." Geutôi Pak Geuchik, "Kah peubuet mat laén." Ha, watèe meukeue kèe, toh rukok saboh bungkôh, watèe meulikot kèe, cit lagèe rinso teubiet lam babah kateunak kèe. Nyang keuhom Pak Geuchik, nyoe beungoh uroe raya bèk neuingat lé, tanyan Pak Geuchik, oh, neupeumeu'ah ku Pak Geuchik, ka keuh meunyoe kheun Pak Geuchik, ka kupeumeu'ah, nyang keu ukeue bèk lé, nyang keuhom Pak Geuchik, hana kutu'oh lom, kadang ukeue lom, uroe raya ukeue kujak lom. Lakèe meu'ah. Teubiet bak Pak Geuchik ramé-ramé, jak bak Teungku Imum, nyang trok bak Teungku Imum pih lagèe haba nyan sira jak ba seudeukah-seudeukah, Teungku Imum gasien ba seudeukah, nyang ba zaka, nyang ba kupi, jak bak rumoh Teungku Imum. Ureueng inong sira geujak geuba loyang, geuba prèt, geuba macam-macam lah, boh-boh usen keunan trok keunan. Teungku Imum, lagèe haba nyan neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum, malam uroe raya baroesa, bak beuklam Teungku Imum. Na ku-eu droeneuh neupuwoe breueh lam guni, kupeugah droeneuh neupuwoe breueh fitrah. Geuseuôt Teungku Imum, impèk ka eu guni sagai raya breueh dua arè dalam. Nyan pih kon ata lôn, ata mak ku sampéng, yue puwoe bak lôn, kèe cit sapeue ata na. Ikèe 20 malam kudong kudong kumeuterawèh, han sapeue na. Meunan. Bèk ka curiga, nyang keuhom Teungku Imum, nyan lakèe meu'ah bak Teungku Imum. Teubiet bak Teungku Imum jak bak dayah. Nyang keudéh bak pimpinan dayah na aneuk tina, walaupun tanyoe hana tajak beuet, na aneuk na jak mumat jaroe jok seudeukah, nyan silaturahmi. Ureueng nyang di Sungai Pauh Pusaka, Sungai Pauh Pusaka geujak bak Sungai Pauh Induk, Sungai Pauh Induk jak bak Sungai Pauh laén lom, lheueh nyan ureueng Sungai Pauh geujak keudéh u Matang Seulimeng. Malah nyang luar biasa, dari hinoe na nyang jak u Pantai Labu. Lheueh nyan jak bak gurèe, teupat gurèe teuh. Na gurèe Samalanga, nyan uroe raya keudua pakat jak bak gurèe silaturahmi. Nyang u Samalanga, u Samalanga, nyang u Panton, u Panton, nyang u Lhok Nibong, Lhok Nibong, jak Saweue, nyang blang Bladeh, jak blang Bladeh, nyang Bladeh Blang, jak Bladeh Blang. Hai Bladeh Blang nyan na dayah cit. Ya, meunan. Rata gurèe tajak Saweue. Maka jameun tanyoe jeuet-jeuet keu gurèe nyoe seunang até Teungku. Watèe ijak murit-murit, oh, mana murit teuka 300 droe ka seumeubeuet jameun kan? Teutrok murit sigoe-goe iteugom jaroe, teusab, icôm bak jaroe, iduek. Teuneuk woe teuk sab lé jok seudeukah, mantong eu sab tabuka amplop, alhamdulillah, 100. Lheueh nyan na nyang 50, na nyang 30, na nyang sidroe Teungku ibalek-balek jaroe peuet goe icôm. Icôm batot lom u ma, iklik-klik lom, neupeuidin gurèe, neupeumeu'ah lôn gurèe, beuridha neudoa nyoe ka lôn peugèt balèe-balèe, saboh ka lôn seumeubeuet gampông gèt-gèt. Ijok seudeukah, ban tabuka amplop 5.000 jok. Arak-arak tasilak ija krong. Kamu tu jih tasilak ija krong, na iluwi dalam dan tamah lom keu jih, na sayang tu. Geutôi lé ureueng, oh, teungku lagèe nyan rakai geuh. Hai, aci neupike meu. 100.000 sigoe uroe raya, sithon sigoe ijok. Meunyoe na ijak, 100.000. Tapeubeuet jih jameun meulai manyak ikon, meulai aléh ba kon taseumeubeuet. Na nyang model ibeuet 15 thon bak dayah. Meusti 15 thon 100.000 ijok lé. 15 juta ijok hana cocok lom, bèk neupike lé ngon péng 100.000. Kok bahèk seumeubeuet ku. Kok bahèk cit tanyong bak ureueng seumeubeuet lom kan. Uroe nyoe nyang model nyoe, nyoe cukup bahèk lom taseumeubeuet ku, nyang model aléh ba. Kok bahèk, nyang rayeuk-rayeuk mudah taseumeubeuet ku. Teungoh ipeugah haba deh. Tabatok meusigoe mandum teungoh. Ku nyang ka rayeuk, ape-ape leuet. Reutak nyoe pu tabatok. Nyang ka lapan goe ka kuteunak mantong ka rui nyoe. Neukon talakèe geulawang ngon kursi, kecuali tacok kursi-kursi, bit-bit-bit, bèk talakèe lé, bam, tageulawang, nyan teungab nyang meusiat. Kok bahèk Teungku? Nyang seumeubeuet aléh ba. Di Sungai Pauh nyoe padum droe ka ureueng seumeubeuet aléh ba, padum boh balèe nyang ka reuloh, ci neupike siat. Ya kan? Nyang seumeubeuet bak rumoh Teungku na nyang ka maté po-po ureueng seumeubeuet deh. Bak-bak dapu lah, lam lungkiek dapu, tapeuduek jih tapeubeuet. Pi ma ngon yah nyan hana peurhatian. Kadang-kadang 5.000 sibuleuen, si 5.000 talakée sibuleuen bak yah ngon ma, sadub ngon tareupah neuk jôh bak babah bui. Takayum that meureubai. Aci takira-kira bunoe mantong, takira-kira. Meusi ongkoh seumeubeuet aneuk droeneuh 1.000 simalam. Lôn peugah gaji 1.000, meusi tagaji gurée 1.000 simalam. 1.000 uroe nyoe teungku ka hana yum péng 1.000 kan? Hana yum 1.000 nyan, 1.000 simalam, 10 malam padum? 10.000, 20 malam, 20.000, sibuleuen 30 malam, padum? 30.000, meunyoe 1.000 mantong simalam, sibuleuen 30 cit payah tajok teungku-teungku. Tapi teunyata uroe nyoe tajok keu teungku nyang seumeubeuet aneuk tanyoe sibuleuen 5.000, sibuleuen 10.000, padum ongkoh seumeubeuet simalam ka hana trok meu-1.000. 500 rupiah ongkoh seumeubeuet 10 malam padum? 5.000, 20 malam, 10.000, meunyoe 30 malam, 15.000 sibuleuen, 15 cit, 500 rupiah simalam ongkoh seumeubeuet 15.000 sibuleuen. Tapi teunyata uroe nyoe 10.000 padum ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe uroe nyoe. Padum cit teungku bayangkan uroe nyoe. Meusi neujok péng 1.000 simalam keu teungku, 1.000. Tacok péng 1.000, tateubiet, han tajeuet teubiet u keudè teungku. Taneuk duek, taneuk ajeh, peukupi uroe nyoe nyang na 1.000, nyang barô neupeugah, aqua geulah meureumpok. Aqua geulah tajeuet, mak ék tajeuet, ha, aqua geulah tiep malam. Meusamsu black nyang lam sibak balot hampa lé. Neujok péng 10.000 sibuleuen. Empat teungku, empat teungku péng bulanan, aneuk lôn peugah lom bak teungku, teungku meudoa, aneuk lôn beujeuet keu Abu Paya Pasi. Alah, ya Allah, teungku. 10.000 beujeuet keu Abu Paya Pasi, meuka Abu Nawa hanjeuet. Neukheun bak teungku, hanjeuet keu Abu Paya Pasi, teungku meudoa keu Abu Nawa mantong, hai tem jeuet cit, kok le akai Abu Nawa, aneuk kubangai. Nyan le akai droeneuh. Ma Abu Nawa droeneuh nyan. Nyan, nyang kut droe keu teungku lagèe haba nyan. Nyang geujatah 10.000 geulakèe bèk tapike keu 10.000. Teuh na péng 20 ka ba ju aneuk meutuwah. Teuh le-le péng iwoe i laôt yah na péng nyang paih neuk 50 ka ba ju keu teungku. Peue péng ayah ka jok ju, peue kadang péng-péng ka jok ju seudeukah keu teungku. Sira neuwoe i laôt na eungkôt, empat eungkôt ka tijik aneuk meutuwah. Na bieng empat ka ba bieng keu teungku meunyoe jeuet keu pajoh. Nyoe udeueng empat udeueng aneuk meutuwah. Sigoe-goe tawoe keudè na tabloe boh limo, empat boh limo sira ka jak ka tijik keu teungku. Teungku na aneuk hanjeuet pajoh geuh nyan, pajoh lé aneuk geuh. Nyang empat boh amplam ka ba keu teungku. Igoe nyan pih na aneuk, teuh asoe geupajoh geuh nyan, aneuk geujok keu aneuk droe geuh. Hai biasa aneuk miet kan galak aneuk boh amplam piep-piep keudroe. Nyang meunan, beuna leumah akai meunan uroe raya sigoe-goe empat ija krông aneuk meutuwah keu teungku keu beuh. Nyang bloe ija teuleukom empat ka ba keu teungku, itu oh lah aneuk miet. Teungku hanjeuet pakai ija teuleukom ayah kon peurumoh geuh nyan. Nah, meunyoe lagèe nyan, tamubuet ngon. Nah, na Indomie neubloe 10 boh, neukucok Indomie limong boh ka ba ju bak rumoh teungku. Indomie jok ju inan peue nyang geupeugah. Meunan cara, tamubuet, tamubuet. Ha, mubuet lagèe nyan, tapi aneuk tanyoe uroe nyoe lagèe nyan 10.000 sibuleuen, yum meudoa lom, beumalem lom. I teungku nyang ngon po 10.000 nyan, péng minyeuk inan, péng ié, ié pam inan, geuh bubông balèe geuh inan. Ngon 10.000 nyan beuleungkap aneuk beulagèe Abu Paya Pasi ikèe. Uma na rab até kumeulimong. Jameun hom lah tapi-tapi susah. Dum nyoe uroe nyoe na, hai ka, hai ka. Kok hék, geuh model aneuk miet, reutak nyoe ceuneuk, hék tapeugah hana deungoe. Ya, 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 nyan dakwah baru aman poh 12 watèe, ka abéh deungoe awak nyan, tanyoe pih ka deungoe. Nyang tateumubuet nyan ateueh balèe kukla tu. Dia tajak tapéh balèe dari jok ureueng tu, "Peue ka ayam lam ka keu laju." Mata ya tu tanyoe keudeh, jih ateueh balèe. Putai keunoe. Tacok kayèe taék keunan tadaya puam tapéh balèe puta keuh. Teungab. Iem saboh balèe teungab. Tadudoe taék tageudam-geudam balèe peukaim lom ma keu kakheun yum. Ikeu lam tajak saboh taeu lam kawan tatanyong teupat. Mulai itik ilop Quran nyang baru ilop Quran. Dari phon ilop, nungku siôn, siôn ilop sampai habéh. Na peue tapreh, ha? Ka siteungoh jeuem tadong inan. Dudoe balek lau likot, ibu balek lau ka salah. Alèh nyan ka ibu lop lau teungoh. Bah nyang beutôi nyoe. Teududoe ikheun, hana lé teungku ka beukah. Nyang ilop siteungoh jeuem buta jih Quran, beu Quran gob jih. Teudeungoe takheun pat kah, teuma nyang beutôi pat. Hana lé Quran nyoe, Quran beukah. Ya cok laén, ibu dah ya cok laén. Nyan Quran ka lheueh tasiseuk, ka lheueh taatô rapi deh, ka isiseuk jih lah. Jisuet mandum Quran icok iba keunan, dudoe ilop, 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 jibalek keunan u likot, nyang pat teungku ipeugah. Ha, ka, cikheun takheun, hanjeuet keu teungku iba. Dudoe ka tapeurunoe jih ka hé di inan ka kheun jungö. Ha, tabeudôh tajak u laén ka musu deh, teungku, ka icok Quran lôn. Hai, jok Quran gob. Musu lalé, teungku, ka iwiek puréh lôn. Bèk kawiek puréh gob. Tu'oh lalé, teungku, itoh geuntot. Ikheun lom ingon kok kheng itoh teungku. Itoh lé awak toh, meunyoe peureulèe beumangat toh keudroe lah. Trok bak meunan leumah akai aneuk-aneuk. Ha, ni. Kok kheng itoh geuntot, itoh meunyoe peureulèe mangat toh keudroe itoh. Nyang kiban cara tapeugah aneuk droeneuh. Nyang nampak meunyoe neuheun sampai keu neuheun taseumpok. Imusu blah ranoe, hé, teukan mangat kok, hé, mi, oh, ka lheueh tamubuet nyang keujeuet meunyoe seumeubeuet peureulèe beukaya, sang maté deuh han kaya. Man Allah Taala bak sayang geuh, nyan seumeubeuet kon mita kaya. Tapi seumeubeuet mita ridha Allah, geupeukaya cara laén ni Tuhan, cara laén. Meunyoe item kaya, lôn ka jameun ka kaya ngon. Geutak ramé kuteumeubuet ka. I gampông na nyang ka meukawen-kawen, tang-tang sagoe nyoe na nyang meukawen dum. Kèe peubeuet jameun. That jira deuh, na nyang ka ijak u Malaysia ka meukawen, yoh uroe jih uma teuieu droe keumunong sujud di teungku, teungku uroe nyoe ka na lakoe kèe na duri lé. Sombong ya lehém ka, hai ladôm, ya kan? Ha, tapi hai tem kaya, pajan geupeukaya di Tuhan dudoe ku. Nyan tu pike-pike teuk seumeubeuet ngon jak dakwah hantai lagèe nyoe. Oh ma, 10 goe mangat anoe. Nyan mangat that meunoe. Lagèe nyoe, hai tajak tapajoh mangat, kan? Ha, kita nyoe jak bak rumoh Pak Bicik si kaméng na dumpul, mata mubuet jameun pandai si kaméng, leuengkot masen ka taék ju ngon miak urusan. Sakét ulèe teuh jih pih sadum mata jeuet bos kadon ko. Lagèe keunong prokol ju teuh seumeubeuet, oh, wow, macam nyang igrôp keunoe, igrôp keudeh, uroe macam tu. Man lagèe nyoe kok mangat that pulang dakwah nyoe lagèe nyoe, hai tadong talakèe kursi, peuduek kursi. Meusti malam nyoe lôn peugah hai lôn jak Pak Geuchik meunyoe yuba moto ni atueng jih siap Pak Geuchik lôn lagèe atueng. Neuintat jih bereh nunggu jép kupi lé dakwah tu ideh Kuala Langsa di mui pusong bijéh nunggu. Geutelepon bot geuh nyan ka puwoe siat keunoe neuintat teungku pusong jak jép kupi. Nyan, tapi masa mubuet lagèe haba ceurita meunoe, galom model aneuk miet itu, oh, teungku sakét ié. Iya apa teungku sakét ié? Nya kan, jameun. I dayah di Lumpur Apai aneuk miet meunoe. Salil jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan alimun wa jahulu. Alimun wa jahulu, ureueng malém ngon ureueng bangsat, hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureueng malém, seubab geutem tuntut ilmu, pakon kureueng di ureueng jahé. Hana pre-pre peuturot nafsu, ureueng malém geupajoh mangat, ureueng bangsat duek di dapu. Ka nyan tapeugah bak aneuk miet ngon jeumoh ibeut. Ah, sali'il jahil tina sa'ana wa anhumu. Eh, kan? Watèe ya pai hana tanyoe, taduek tajaweuh, tadeungoe teuh. Bah, ban tayue, mapai. Ih, mapai ju sali'il jahil tina tatoh i'ana tima. Nyai apai. Meukreuek-kreuek igoe. Nyang paih meunyoe na yah tacok ulèe jih ngon ulèe yah tantu. Cok aneuk neuh. 10.000 beumalém meujeuet keu Abu Pé Pasi, cok. Jih tapeurunoe nyoe ikheun. Hana, kop jrat. Ipeugah teungku, sakai, hai apai lé takheun ka treun ju keudeh. Ipeugah itreun. Watèe itreun teungku sab, itreun nyan kan ilakèe idin, ya dong ié. Nyan siteungoh jeuem teungku hana ié. Putai peugah dong ié siteungoh jeuem. Rupanya tajak dari jaoh taluem teuk, rupanya kan icok tupi lam kulah imeu'en bot. Peunoh ié dalam. Ban tajak tanyoe, tageurhem icok tupi blung itu urui plueng ié teubalek. Dudoe meutreun teuk ié lam tupi ngon ka peunoh keunoe bulut bajèe-bajèe. Taiduek sampéng ta-eu teuk jitingat, pakon bulut aneuk nyoe, peue rhot lam mon. Tatanyong bak jipakon kah nyan. Reubah bak kulah Teungku ipeugah. Takheun jak woe keudeh, kok seunang até jak woe jih. I gob lheueh asa barô woe jih poh 2:30, poh 3 ka woe jih. Nyan alasan ka abéh bulut jak woe jih. Singoh ijak lom, ata sot lom, Teungku akai sot, itu nyang peungalaman ka na. Bai peugah lom, inoe peugah lom, "Teungku, sakét ék." Tinggai geuhnyoe inoe maén lom bak kulah. Han treun takheun. "Sakét that, Teungku." Han jeuet treun. "Teungku, sakét that." "Meunyoe sakét that, pakri Teungku hinan ka tôk." Plak itôk leubeh bahaya lom ateueh balée. Leubeh bahaya lom, ka iteubiet ka bulut ija. Ban bulut ija ka bulut ngon-ngon ni. "Teungku, ka itôk nyoe, Teungku, ka beudôh, ka beudôh, ka beukatôk nyoe lam ija." Hana bitreun itu. Ka beudôh laju keudeh ka jak, iplueng keunoe bèk keunan ka jak, ijak keudeh bèk keunan. Abéh meusaboh balée, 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 payah tarah mandum meusaboh balée ka lét ma keudeh lé. Ka meusiseuh maka ka hék geutanyoe lom. Tangkot ie tarah balée lom. Ha, ni akai aneuk ni. Nyan meugah bak ma lom. "Teungku nyan kok gawat, kok keujam, aneuk miet sakét ié han geubri treun. Maka itroh ié lé jakrong, padahai kali peungeut teubarang." Ya, neupeugah tiep brok akai Teungku, nyan trok bak ayat nyan, Teungku-teungku ka hana geupeugah, lôn roh peugah. Ai kuteun lé, kai nyan jinoe roh peugah, jameun roh peugah jih. Bak kupike beuikhlas, beuikhlas uroe nyoe ai kuteun lé. Mangat that uroe nyoe Teungku. Mangat that dakwah. Kan beutôi neutem. Tapi meunoe jih Teungku na berpendapat, roh ureueng mukmin, roh ureueng mukmin nyoe na watèe-watèe tertentu geulakèe idin bak Allah geujak saweue rumoh, nyang keujeuet geujak saweue harta geuh. Man peue urusan ngon harta geuh? Geujak eu harta nyang geutinggalkan jameun na ipeurae ka harta nyan. Harta nyan na iba bak teumpat bak agama. Aneuk-aneuk geuh nyan na pernah aneuk geuh malam-malam, maka malam-malam Jumat na bahasa ureueng Aceh jameun han geubi peusoh rumoh, ya kan? Geubi peusoh rumoh na woe arwah geupeugah. Makna bèk peusoh rumoh, lam rumoh beuna ureueng ibadat. Maka arwah nyan geudong bak pintoe. Ban geubeudôh, ban geudong bak pintoe seunang até ayah geutanyoe woe, ban geukalon barat di lam rumoh bak sagoe, Yasin. Di ujong Yasin, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi abi, ya Allah." Ya Allah, Allahumma ja'al sawaba, neupeugöt ya Allah pahala, ma qara'nahu, barang nyang lôn baca, min suratil Yasin, daripada surat Yasin, hadiatan, beujeuet keu hadiah, balighatan, beuneusampaikan ya Allah, ila ruhi abi, keu bapak lôn ya Allah. Seunang roh arwah bapak. Rupanya na ureueng baca Yasin, blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureueng baca surat Kahfi, ini pahala keu ayah. Rupanya nyang saboh nyang baca Yasin aneuk miet woe Samalanga. Nyang baca surat Kahfi rupanya nyang woe Lhok Nibong. Surat Waqiah Teungku nyang woe Panton bak Abu Panton. Ada nyang saboh teuk surat Ar-Rahman nyang woe bak Abu di Paya Pasi. Saboh teuk teungeut keudroe Teungku nyata bladeh blang kon blang bladeh. Meugrong-grong keudroe HP ataupun HP bak jaroe teungoh balah Facebook keudroe. Teungoh balah IG keudroe. Salah-salah cit teungoh main chip inan keudroe. Ikhém lé geunek droe langsung ki, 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 ki. Teungoh peukhém-peukhém nek, inek ideh Kuala Simpang teungoh. Teungoh main chip nunggu. Ya, tapi na ureueng sab, maka roh-roh nyoe teuk teugeugisa, geugisa bak jrat Teungku singoh, meureumpok ngon roh laén, nyan na geupeugah meunan Teungku. Jadi roh ngon roh nyoe Teungku lagèe masa udeb teuh cit. Na tom neudeungoe ceurita ureueng nyang sampai ipeuleumah lumpoe bak ayah yue kueh kubu keunan, yue pinah kubu, han ék itheun ipeugah na ureueng kubu sampéng parah that keunan. Na tom deungoe ceurita-ceurita nyan kan? Kubu rupanya tiep malam jih susah sabe ipeuleumah lumpoe bak ayah. Rupanya kueh kubu nyan pinah ho laén. Rupanya i sampéng kubu nyan ureueng hana gèt Teungku. Rupanya tanyoe udeb lam kubu lagèe tanyoe udeb peurseh bak rumoh BTN na. Rumoh sibintéh ngon rumoh gob. Meusi ureueng i sampéng rumoh blah ranan Teungku, gobnyan lam rumoh droe geuh. Tapi sabe-sabe meupaké ngon lakoe geuh. Tanyoe rumoh nyoe hantom tam paké, ék tadeungoe ureueng paké sampéng blah nan. Memang hana meuurusan ngon nyang lam rumoh droe geuh, tapi han ék tadeungoe kring lé tiep malam, kring lé pingan, pram lé glah, cring lé, tabuka jeunela lé kon lé bantai ulu hai teubiet. Trom lé ka bantai luwa, lé pingan tring, lé puang, pukui mak kamu pulan pulé. Nyan, taduek tanyoe na, nyang keu ka tapeubloe rumoh-rumoh tajak u laén kan. Nah, tanyoe hana tapaké, tapi gob paké sampoe han ék teutheun. Ureueng lam kubu nyan ku. Maka meunyoe na ulama-ulama nyang paih cit ulama-ulama lam kawan kubu ramé-ramé nyang beuna ulama saboh lam kawan. Nya. Ban na ulama rahmat ju gara-gara na ureueng baca Quran lam kubu nyan ureueng-ureueng laén rahmat ju mandum ya meunan. Nyang keujeuet nampak bèk tajampu-jampu kuburan. Meusti na ureueng meu'en chip, nya awak bloe buntu nu. Nyan tapeugah saboh bom, awak nyan saboh droe, inan ju meusapat. Teungku Imum lagèe nyan kan? Ha, ban soe meulinggai tadi nyang Teungku Imum. Soe meulinggai Teungku Imum? Si pulan meulinggai. Geucèk Teungku Imum, na pernah jak seumayang? Oh, jih hantom pernah jak seumayang. Nyoe bèk bak kubu nyoe, kubu jih, awak nyan laén. Keulompok laén. Ha, meunan. Untuk nyang agen-agen chip soe meulinggai Teungku Imum? Ah, lah agen chip. Ah, nyang agen chip nyan bèk tanom linteung, tapeudong ju saboh. Aku hurok bulat ju meunan, tagleng ju meunan. Bèk gabuek dan. Teuntèe lé ureueng peujeuet laén kuburan nyang saboh, nyang bos. Teuk nyang sampéng nyan, nyang agen-agen sabu-sabu lom tapeudong, tapulai nan, teuh uroe tasiram-siram kadang timoh tu. Ai tapiké lé, hana ureueng peugah piléh nyan. Nah, padahai nyang gèt-gèt na seumayang, na suboh-suboh, na deuh gèt nyan Isya pih na bak majeulis taklim, nyan baru keudeh teupah ideh. Nyang ideh bak simpang peuet jih, ramé ureueng dong-dong, lewat lé ureueng malém. "Iza marra muta'allim ala qaryah yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat ureueng beuet lam saboh gampông, yarfa'ullahul adzaba. Nyan lewat mantong, nyang ureueng udeb. Nyan lewat, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah adeueb lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah adeueb. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureueng beuet. Peue lom meunyoe na ureueng beuet hinan tateumiyueb, kok mantong? Ilong meusi meulinggai ku malam nyoe, meusi malam nyoe meulinggai. Hana meusi-meusi teungku, beumeulinggai ju, jeuet cit. Meusi meulinggai nyoe meusi sabab kadang hai tem meulinggai. Meunyoe meulinggai lôn malam nyoe i Sungai Paoh, meunyoe jeuet kubu lôn keunan lam dayah Darul Huda, bèk neupuwoe manyèt lôn, neupeugah mantong gampông, ku wahé ka meulinggai. Hana payah puwoe, manyèt-manyèt payah puwoe. Meunyoe moto, moto neupuwoe siat bak keuchik beuh, meunyoe jeuet moto neupuwoe, lôn bèk neupuwoe. Lôn hinan neuteumiyueb, meunyoe jeuet teumiyueb, teumiyueb lam dayah hinan. Dayah Darul Huda, sampéng Abi hinan, Abi Usman Basyah, gurèe lôn. Ha, tapi meunyoe jeuet teumiyueb inan, meunyoe han jeuet teumiyueb inan, kèe neupuwoe. Meunyoe jak teumiyueb-teumiyueb inan Sungai Paoh, inan tapa-tapa ngon awak nyan bèk kèe, kèe, kèe gampông droe, kutong ngon meuseujid. Sebab uroe nyoe kuburan paih sampéng meuseujid, meuseujid ubé raya lôn peugah paih sampéng kuburan. Gèt inan kèe daripada inoe hai ku. Pi meunyoe jeuet teumiyueb lam dayah jeuet. Keupeue teungku? Ya, ilôn meunoe akai. Sebab tanyoe hebat, tanyoe teungku kon ngon hebat droe, ngon hebat gob. Hana patéh. Beuhe geutanyoe kon ngon beuhe droe, teuh beuhe gob. Meusti lakèe meu'ah contoh, na Kapolsek, ya? Na kawan, na Kapolsek. Na kan? Meusti na anggota Kapolsek. Anggota Kapolsek nyan beuhe anggota Kapolsek kon ngon beuhe droe, karena na Kapolsek. Nah, maka watèe meurumpok komandan, "Siap dan, siap dan, siap dan," dumpeue siap dan, iji ya keu komandan. Di Kapolsek ya keu Kapolres, ngku, Kapolres. Beuhe kan beuhe ngon gob nyoe. I Kapolres karena na Kapolda lom utoh ateueh. Tanyoe beuhe ngon gob, ngku. Aci neu contoh, tanyoe meusti gèt ngon Kapolda, beugèt ngon Kapolda, teungku beuakrab ngon Kapolda. Oh, nyang tajak ngon Kapolda, bila peureulèe meusti lagèe supir Kapolda kan. Nyan hana musti jitamong polisi, supir biasa, tapi supir Kapolda. Teunijak ngon Kapolda beuseuring ju, sira pih beurangkat, puap, foto ju tiga, tuléh nan. OTW dengan Kapolda, ya, ke Medan kita hari ini. Suap, ngon Kapolda. Nyan supir Kapolda leubeh beuhe jih ngon Kapolsek. Ijeuet that Kapolsek. Nyan supir ngon, padahai hana teupeue pih. Tapi Kapolsek jeuet that. Ui, ba moto Kapolda, ui, Kapolda hana dalam moto sagai ba. Ijak seutop lé Kapolsek. Ibuka kaca ideh Kapolsek. Tembak mati kau ni. Ilakèe timbak Kapolsek, padahai meubeudé that jih, supir. I Kapolsek siap. Wuh, lewat. Ha, nyoe rupanya meunan. Ilôn malam jih tiga lôn dakwah i Medan. Di Stabat, Stabat. Dakwah ureueng nyan putar acara ka tuwoe lôn. Aléh mulod ureueng nyan, lôn woe di teungoh malam. Watèe woe trok daerah Stabat keunoe, ku daerah puta nyang daerah marinir-marinir Stabat, ha. Ha, ka trok keunoe, meu-sweeping tu. Watèe sweeping keubeutulan malam nyan na Teungku Akhi. Teungku Akhi nyoe, anu, Teungku Akhi, aneuk ayah Wan kan? Jak Teungku Akhi, Teungku Akhi likot, hana pakèk sabuk Teungku Akhi. Ha, Teungku Akhi teungoh geuh hana pakèk sabuk, teungoh peugah-peugah haba, lalu pura-pura teungoh geuh. Na aneuk miet saboh aneuk geuh nyan, aneuk miet bak dayah lom awak Medan nyan. Jih pih hana pakèk sabuk teungoh. Iseutop teuk lôn lé polisi, ujong ilakée péng 250 ribée. Alasan enggak pakai sabuk. Watée treun jak teuk bak pos nyan, i Teungku Akhi geupeugah meunoe, "Aduh, Pak, tadi saya salah, memang salah saya, saya sakét perut." Peue sakét perut geuhnyan hana pakai sabuk. Rupanya teungoh-teungoh ipereksa kamoe, meuroh teuk iseutop moto lé moto Kapolda tu. Kapolda, jitreun sidroe ureuëng ubé raya ilôn langsong polisi nyan teungoh ipereksa-pereksa ujong awaknyan péng 250 ilakée. Rupanya teungoh ipereksa-pereksa lôn nyang teungoh ipereksa, baru lôn neuk duek ngon Teungku Akhi, lé awak Kapolda jitreun ureuëng ubé raya pakai bajée jaket, itamong meujidot lé polisi mandum nyan. Jidot polisi jikheun, "Mobil aku kau tilang. Tendang kau, kurang ajar kau." Idot mah. I polisi nyan beudé ilôn kupike jadeh, pakai meunyoe pakai kah, hana kutoh jak langsong. Nyoe kisah nyata, beutôi nyoe bang Teungku Akhi. Nyoe geuhnyan hana kan tantang tuléh lôn, tanyong bak geuhnyan nyoe cerita. Rupanya watée itu mobil aku kau tilang. Lepaskan semua itu lah. Mandum nyang ka keu ijok-jok kartu lôn dapat berangkat-berangkat. Hana jadeh lé kamoe. Nah, rupanya gara-gara jih, siapa jih, sagai. Itanyong lom bak kamoe, "Bapak, rombongan?" "Enggak tahu kami, ayo berangkat aja, Pak, berangkat aja." Rupanya gara-gara jih roh moto Kapolda, rupanya awak Kapolda sang roh itilang hana ituri, kamoe-kamoe lheueh nyan, rupanya hebat tanyoe Teungku karena hebat goe. Malém geutanyoe Teungku karena na gurée, mulia geutanyoe karena na gurée, hormat geutanyoe karena na gob laén lom rupanya. Ya, meunan. Contoh. Contoh nyang paleng toe. Hai. Saidina Ali Teungku. Saidina Ali kan meulintée Nabi kan? Oh, sahabat Nabi. Saidina Ali sahabat Nabi Teungku kan? Saidina Ali. Rupanya di masa Saidina Ali nyoe kan na Saidina Umar sidroe Teungku. Saidina Umar. Jadi Umar, Ali, nyoe sampai ureuëng nyoe kan na gelar droe masing-masing. Na nyang gelar rimueng Allah bahasa nyoe. Saidina Ali itu memang lagée rimueng Allah kan. Saidina Umar, beuhe ureuëng nyoe laén-laén Teungku. Beuhe ureuëng nyoe. Jadi Saidina Ali nyoe cukup malém ureuëng. Saidina Umar kan carông cit Teungku. Saidina Ali cukup kha Teungku. Umar pih cukup kha. Cuman beda sagai. Meunyoe bahasa nyoe meunoe contoh. Di Saidina Ali meusi meunoe Teungku, Saidina Ali. Nyoe contoh, meusi udeb Saidina Ali jinoe Teungku. Ban geudeungoe Sungai Paoh Simpang Peuet nyan na ureuëng meu'en chip lam keudè. Meusi. Geubeudôh Saidina Ali geujak aju soe meu'en chip, geucok aju meu'en chip, pam, geupéh inan nyoe pasal nyoe geutumbok meja sigoe. Nyoe tingkat Saidina Ali. Tapi meunyoe Saidina Umar beda lom Teungku. Ya, meunan teuh peugah beda meunoe. Saidina Umar kha lom. Kon tingkat geupoh ureuëng Teungku geuplè minyeuk keudè lom sigoe teuh. Ya, meunan. Jadi kha, dumna kha Saidina Umar nyan. Aci neukalon. Ureuëng nyang tanom aneuëk geuudeb-udeb kon Saidina Umar yoh dalam tamong Islam kan? Ya kan? Beuhe that. Beuhe that Umar. Aneuëk geucukôp tari geuh, geukueh uruek, geupeulop aneuëk geuh lam uruek, geutanom aju. Iklik aneuëk meukri-kri Teungku. Ayah, ayah, hana ayah, ayah, geucukôp, geutanom aju. Nyan ban kha Saidina Umar. Sampai Nabi geumeudoa na dua boh Umar watée nyan. Na Umar bin Khattab saboh teuk, bék salah lôn tuan, lé Abu Jahal saboh teuk. Abu Jahal cit Umar geumeudoa, "Ya Allah, Tuhanku, di antara Umar nyan, boh Umar nyang kha-kha nyan, neubi salah saboh Umar nyan beu tamong lam Islam." Geutueng doa Nabi Teungku nyang keu Umar bin Khattab, geutueng lé Allah. Maka Umar bin Khattab tamong dalam Islam. Beuhe that Umar. Rupanya Ali pih beuhe. Maka Saidina Ali bak saboh watée Teungku geumeudoa bak Allah. Ya Allah, ureuëng nyoe kan kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Kasyaf nyoe artinya deuh geukalon nyang akan terjadi, puta nyang akan terjadi geuteupeue. Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," kheun Saidina Ali. Geumeudoa, "Ya Allah, meunyoe awai meuninggai Umar dari lôn, meusti awai Umar meuninggai, neubi, ya Allah, Tuhanku, beudeuh lôn kalon Umar lam kubu, ya Allah. Beudeuh lôn kalon Umar lam kubu." Pakon geumeulakée doa beudeuh geukalon Umar lam kubu? Teuingat Saidina Ali lam até keucil geuh. I donya Umar nyoe beuhe that. Watée meurumpok Mungkar Nangkir lam kubu, ék na beuhe Umar. Teuingat Saidina Ali, ék geujeuet seuôt lagée i donya nyoe, kram krum meunan. Teuingat geuh. Maka geumeudoa bak Allah, "Meunyoe awai Umar meuninggai, ya Allah, beu lôn teumeung kalon lam kubu Umar." Rupanya biet-biet meuninggai Umar. Nan teupat kubu Saidina Umar. Di sampéng Nabi di Madinah kan tepat ngon kubu ngon Nabi. Watée meuninggai Saidina Umar, Teungku, trok malaikat Mungkar dan Nangkir. Ubena manusia dalam donya nyoe mandum trok Mungkar Nangkir, keucuali nyang hana trok tok sidroe, Teungku. Nyang hana geujak Mungkar Nangkir. Nan tu soe? Nabi Muhammad hana trok Mungkar Nangkir. Sebab tugaih Mungkar Nangkir kan teumanyong, "Man rabbuka?" Mungkar kan? Nangkir peue tugaih? Seumupoh, meunyoe hanjeuet geujaweueb kan geupoh lé Nangkir. Meunyoe bak Nabi Muhammad geujak Mungkar Nangkir, ci neuseumike puta geutanyong. Ka jeuet bak geutanyong phon, "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Beutôi Nabi Muhammad, "Allahu Rabbi," Allah Tuhan lôn. Ka jeuet. Nyang keudua keu bak geutanyong, ha? "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Bak Nabi Muhammad geutanyong. Tanyong lé Mungkar, "Soe nabi keuh?" Heh, geukhem Nabi Muhammad, "Hana kateusoe lôn kah?" Ho geujak Mungkar? Tinggai silop payah plueng. Peue katanyong Meukah pih jeuet bak lôn, thôi Nabi. Meunyan mantong sikrek meusti geujaweueb, "Wa man nabiyuka?" Kah bak lôn jeuet, thôi. Ho keuneuk jak Mungkar? Nyang geujak hana geujak, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar, malaikat geutanyong, "Man rabbuka?" Geutanyong bak Saidina Umar. Deuh geukalon lé Saidina Ali i donya, i donya. Gobnyan i donya, tapi deuh geukalon lam kubu. Geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Geuteu'oh lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi," Allah Tuhan lôn. "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan watée geutanyong soe nabi, Teungku, meubruh geubeudôh Saidina Umar lam kubu. Meugeudhôt malaikat. Geudhôt malaikat, Teungku. Bak basa geutanyoe meunoe kheun. Nyan ka nyang balong. Soe nabi? Lôn kubu-kubu ku sampéng nabi. Lôn ureuëng jak sajan nabi. Watée prang lôn dikeue, hanjeuet roh darah nabi. Sineuk bulée nabi teubeuet nyawöng ku ilôn. Mantong ka nyang soe nabi? Meutreb malaikat Mungkar. Ingat malaikat Mungkar, ubena manusia kutanyong golom na keujadian lagée nyoe. Jak lapor bak Allah, "Ya Allah, puta ya Allah, keunong prank droe ku uroe nyoe." Pakon? Gawat that ya Allah. Ubena manusia meujuta meutriliun manusia kutanyong, golom peureunah beungéh keu lôn, idhôt lôn ya Allah, maté ku. Puta idhôt, watée kutanyong soe nabi, tanyong macam-macam ipeugah ya idhôt ya. Soe katanyong dia basa dia? Umar, Umar dah, Umar bin Khattab. Adak basa dia geukheun lé Allah, ikah pih keunan, ka ho laén kajak keudeh katanyong. Bék katanyong lé nyan. Ha, itu kelebihan ureuëng nyang di sampéng Nabi. Pakon beuho Umar geujeuet dhôt malaikat? Karena gobnyan sajan Nabi, engku sahabat Nabi lah. Saidina Umar. Ya, ni kala. Maka karena gobnyan sahabat Nabi, kubu sampéng Nabi, geujeuet dhôt Nabi. Ilôn pakon meuninggai ilôn, nyoe meuninggai Sungai Poh, lôn tanom lam Darul Huda sampéng Nabi, ilôn nyan rencana. Dia kata, "Man rabbuka?" Abi, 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 abi. Nya, hello orangnya. Nanti makam nyoe tanom inan jih, lôn nyoe tanom inan, tak tahu aku mang tanya, inan bak kubu nyan ro ku. "Man rabbuka?" Ho ku. Ku tanyong nyan, nyan ro ku tunyok meudeteh nyan, cik agen tabu-tabu geuthôi malaikat nyan ka hék ku poh jih nyoe rencana ku neuk poh ka. Ho ku jak ke? Bukai lé. Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan, neukalon teuk, na arwah-arwah teungku geuwoe teuh malam Jumat, geudong bak babah pintoe. Jadi arwah nyan teuk kan, watée meusi malam Jumat, uroe Jumat, ku geugisa lom. Geugisa lom keudeh bak kubu. Nyan meureumpok ngon arwah-arwah laén. Teumanyong lé arwah laén, manggeusap, basa tanyoe bunoe le tijik-tijik lah kan. Ya, lagée ureuëng woe mulod. Geutanyong, "Uma na? Le baha na? Le tijik-tijik, eh?" Geuseuôt lé ureuëng nyang arwah nyoe, nyoe Yasin, dak istilah nyoe, nyoe bahasa istilah kan? Ata ijok lé aneuk nyoe Yasin, ata ibaca beuklam. Nyoe aneuk woe Samalanga. Nyoe surat Ar-Rahman, ata iwoe Lhok Nibong. Nyoe surat Waqiah, ata bak Abu Paya Pasi. Ibeuet bak Abu Paya Pasi. Ata ikirém lé aneuk. Nyoe punjot ubeuet that ka saboh. Qul huwallahu ahad 11 goe, ata bak inong awai. Kai meukawen laén keuh? Man beuklam Jumat na ibaca Qulhu 11 goe. Ini pahala keu lôn teuingat, rupanya na pernah kubloe rok dalam i jameun. Hai ureuëng bloe bajée kutang i jameun, ya kan? Nyang keujeuet tanyoe lakoe beugét-gét akai, teuh maté meudoa lé peurumoh, peurumoh gét akai. Ha, teuma meunyoe peurumoh teuh hana gét akai, tanyoe hana gét akai, pane keu itu meunak tabi-tabi. Meuputa meurumpok. Jadi nyang geukheun nyoe 11 goe kulhu dari peurumoh awai. Oh, mantap droen. Jadi na arwah laén Teungku teugoe krot muka, tanyong lé arwah nyoe. Man peujeuet meunan krot that muka? Hana sapeue na. Lheueh kuwoe beuklam keunan di rumoh kudong bak ba pintoe, mulai mugreb kudong sapu tanah lam rumoh bak saboh rumoh. Lalée keudroe. Ideh meu'en chip, ideh tagoe jih lalée ngon Facebook, ideh lalée ngon Instagram, HP saboh-saboh sapo, trok bak lam ubeut lalée ngon YouTube. Akhirnya i peurumoh ku lalée ngon filem India nonton keudroe. Sinetron. Meunyoe peujeuet teulat hana gisa droeneuh, ka hana peue kugisa, dak kugisa awai pih hana sapeue na, kunonton kèe-kèe aju saboh pucôk. Nyang habéh gura na arwah ya, hai nyoe tabayang-bayang ilée kon pasti dah, bèk teuh tantang nyang ka pasti na, nyang bak abati Syekh Muhajir geuteunah kèe-kèe tu. Ka meunoe hai bayangan tanyoe, hai ka meunurot kiriman kan? Meunurot kiriman. Itanyoe aneuk tu ureueng kaya i Jakarta ikirém, watèe uroe raya bajèe baru, ka meunurot nyan ikirém, ikirém kueh mangat-mangat. Ma aneuk dah kan ureueng gasien, keupeue ikirém? Boh amplam putéh, boh tutui lam kado, ya kan? Lagèe ureueng jak bak undangan, ureueng meukawen, tapeukawen aneuk, ban taundang, ban jak wali kota, teuntèe ya leumu, po kado beuna raya, ban tabuka dalam AC dalam. Kompor gas di dalam, siap tabuka saboh teuk dari anggota dewan, supri, ya kan, supri partai keunan lewat black cover, ya kan. Memang geujak ureueng gasien, kado rayeuk, mantong dalam kon glok rah jarong ku. Mantong cumè lé sampai rupanya ka lhèe geupakèk keudroe geujok nyoe. Ah, meunurot nyan ku. Mang keuneuk jok beuleubeh geuh nyan pih hana. Ya kan? Geu-eu geurah rah jaroe na lhèe boh geukheun ka pasoe lam kado geudeh saboh. Hana mangat, ka tajak bak jih hana taba sapeue, pasoe nyan saboh. Geukheun lé mak, bantai bèk-bèk, phong that bèk ka. Ah, meunurot nyan, itanyoe aneuk teuka meunurot nyan jih ku. Ah, aneuk teuh tajak, tajok u laôt aneuk, eungkôt ikirém ku, ya kan? Tajak aneuk tanyoe inan na ibuka neuheun ku, ikirém udeueng. Ha, aneuk tanyoe imeukat boh kayèe, boh kayèe ipuwoe, boh saôh. Meunyoe na imeukat méuh teungku sigoe-goe ka ipuwoe méuh. Imeukat HP, ipuwoe HP. Ka meunurot nyan, meunan cit arwah ku. Nyang woe na qul huwallahu ahad, na samadiyah, na doa macam-macam. Na arwah teugoe teungku meuapi-api. Siap lé keudeh sagoe jih sigoe ngieng lé keunoe lagèe hoyong keumeunang meutarek lé geujak lé ukeue meutarek lé keu lé arwah laén pakon. Peue pakon ma ikei kuwoe rumoh nami pih sabu-sabu ipiep-piep keu kèe nyoe ikirém. Kèe-kèe rah hana meuho kuburan lé nyoe. Meunurot ikirém lé aneuk. Nyang keujeuet nyoe keu tugaih geutanyoe ureueng chik tajok aneuk bak peundidikan agama, supaya watèe maté meunurot nyan ikirém. Hana gèt aneuk teuka ka hana gèt ikirém. Imupakè aneuk meunurot nyan ikirém, imupat aneuk meunurot nyan ikirém. Ha, meunyoe aneuk dalam agama, teuntèe agama, imudoa sabe nyan ikirém. Maka hadirin yang berbahagia, arwah mantong geuwoe u rumoh, tanyoe pih tajak bak kubu, maka geuboh nan saweue maweue silaturahmi. Maka hadirin yang berbahagia, alhamdulillah, malam nyoe peugah teu acara halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tacerita panyang tentang halal bihalal menyangkut manusia ngon manusia. Geutanyoe geupeugah lé Allah Taala teungku, "Hablum minallah wa hablum minan nas." Dua boh sagai hubungan tanyoe udép lam donya nyoe. Nyoe. Jadi Allah Taala geupeugah tanyoe lam donya, yang pertama hubungan geutanyoe ngon Allah, yang kedua hubungan geutanyoe ngon manusia. Aci neupeurati ureueng lam gampông nyoe beuh neupeurati. Tapi bèk neupeugah-peugah keu gob, neupeurati mantong. Teuk meunyoe rhot keu droeneuh, ka keubati droeneuh. Ci neupeurati meunoe nyoe neuh. Ureueng nyang peurtama meunyoe toe ngon Allah, na ureueng toe ngon Allah, jiôh ngon manusia, nyoe gèt cit ureueng nyan. Meusi ka na ureueng model jameun ku geuyak uzlah, nan tu'oh uzlah, mengasingkan diri daripada manusia. Geutinggalkan gampông, geutinggalkan ureueng ramé-ramé, geuyak duek lam glé keudroe geuyak ibadat. Geuyak ibadat, nyan ureueng nyan seunang cit toe ngon Allah. Toe ngon Allah. Malah kadang-kadang nyoe keuh nyang geujanji lé Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureueng nyang takwa kepada Allah nyoe yaj'al lahu makhraja, geupeugèt jalan keuluar lé Allah, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, malah rezeki hana taduga-duga trok keu ureueng nyan. Gobnyan lam glé tapi na peue sabe geupajoh. Man neutanyong na ureueng mantong lagèe nyan? Langka, tapi na ureueng di Aceh. Na sidroe ureueng daerah Idi geuceurita bak lôn, teumasok keuluwarga ngon lôn, hana mungken geupeungeut lôn. Uroe nyan na peureunah jak sigoe awaknyan peureté bupati-bupati, keunan jak-jak ék honda nyan, honda rayeuk nyan jak lam uteuen nyan putai kheun. Ah, lagèe camping-camping nyan keunan, ureueng nyang, ureueng kaya-kaya ladôm pulop-pulop lam lhok, lam uteuen keunan. Nyoe jak teungoh honda, rupanya geupeugah lé gobnyan nungku, di ateueh peunaron keudeh, u ateueh peureulat sang. Payah keubah honda jak ngon tapak sang, meusiuroe lom payah tajak. Bak teungoh glé nyan na ie mancur, Teungku, peue tai kheun ie terjun, ie terjun. Rupanya watée jak keunan siuroe ngon tapak pih tajak. Rupanya na ie terjun lam uteuen nyan, nyang gura na rumoh saboh keuluwarga hinan tinggai. Ureuëng nyan cukôp treb ka, hana geuteubiet-teubiet keunoe. Hinan lam uteuen nyan tinggai. Geupeugét balée-balée. Watée awaknyan ini jak manoe-manoe keunan geuamanah sagai. Bék meulheun-meulheun hinoe. Meunyoe manoe-manoe mantong, bék peuria-ria hinoe. Meunyoe keuneuk seumayang nyoe pat teumpat seumayang. Lam uteuen tinggai geuh ureuëng nyan. Nyan. Iya ateueh peureulak. Nyoe meunyoe tanyong bak lôn hana lôn tupak cit, ureuëng nyan ceurita bak lôn. Berarti na ureuëng mantong lagée nyan, menjauhkan diri daripada manusia, uzlah. Nyoe keujeuet para aulia-aulia Allah sampai geujak lôb lam guha keunan. Karena na keujadian bak Nabi tanyoe kan watée geujak lôb lam guha. Geujak duek lam guha Nabi kan. Menjauhkan diri daripada manusia sampai itreun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Lam guha Sur Nabi. Meunyoe meunan Teungku tapeujauh droe. Toe ngon Allah, jauh ngon manusia. Ureuëng nyan mantong gét. Na ureuëng Teungku ngon Allah jauh, ngon manusia toe. Di Sungai Paoh na meunyoe model nyan. Ngon manusia cukôp toe. Iga nyan 24 jeuem bak keudè meunan. Teuma iga nyan ngon Tuhan sagai jauh. Asai ka ibang meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meubroh keupada geujak woe ju, kukau meuseujid geujak woe. Abéh seumayang trok lom nyang bak keudè. Sabé-sabé inan bak keudè. Meunyoe istilah bahasa Aceh, kambing keudai. Hai kambing keudè. 24 jeuem na bak keudè. Nyan gobnyan adak hana péng, raseuki mudah, pakon ngon manusia toe. Keudroe geugang. Geuduek inan bak keudè keudroe, sa, geuduek bak keudè, tamong lé gob. Kiban, peue neujeuet? Jeuet cit thot. Abu teh saboh, sa, jok teh. Nyan abéh teh nyan ka duek peugah haba, ka teungoh malai tamong lé ureuëng laén. Peue neujeuet? Hana peue bak le bunoe. Kam nyan neujeuet meulakée, kupi saboh tu. Bunoe tantang kon ie. Kupi lam pokok jih gobnyan siuroe meulimong boh glah na peue keujeuet gob bayeue. Ipeutaba lé ureuëng laén neujeuet ie. Anak bak le saya, empat mata, rukok ka bi tibak. Rukok. Siat rukok, rukok, rukok. Siat lé dia, siat muda cukeh lé ngon tokok bak, tokok bak, tokok bak. Tapi tokok bak. Nyan meunan. Rupanya Teungku gobnyan toe ngon manusia, ngon Allah jauh, tapi mantong gét. Tapi ci neupeurati lam gampông, na ureuëng lam gampông tanyoe, na Teungku sang lôn tuan rasa na. Na ureuëng ngon Allah jauh. Meuseujid hantom geujak, meurunoe hantom geujak, samadiyah hantom geujak, ngon manusia pih jauh. Meukeudè hantom geujak, ngon ureuëng hana. Buet geujak jak u krueng keudroe geuh. Igobnyan malam geuwoe di krueng poh 9 malam barô trok rumoh, geubeurangkat galom suboh ka gadôh gobnyan. Nyang ureuëng nyan kon kok susah udeb. Na jalu-jalu ka boco hai tempe geuh. Meunan peue? Pakon dua-dua jauh. Ngon Allah jauh, ngon manusia jauh. Nyang keujeuet Allah Taala geupeugét meunoe tanyoe. Allah geupeurunoe cara tanyoe. Geupeugét Nabi Isa, lahé Nabi Isa. Na mak hana yah, ya. Na mak hana yah. Na aneh. Aneh-aneh Teungku mak geuh na ayah hana sagai. Peue aneh meunyoe Sungai Paoh na keujadian. Mak mantong yah ya, aleh pat konek ata simalam kan. Buka, nyan hana aneh. Pakon na manusia nyang leubeh aneh. Soe manusia nyang paleng aneh? Nabi Allah Adam. Mak hana, yah hana, kok bisa lahé? Kan aneh nyan lom. Mak hana, yah hana, tapi lahé. Artinya Nabi Muhammad na mak, na yah geupeulahé lé Allah. Berarti na lhée macam. Na nyang na mak hana yah, Nabi Isa lahé. Na mak na yah, Nabi Muhammad lahé. Hana mak hana yah, lahé Nabi Adam. Artinya Allah mampu dalam segala cara. Meusi geupeugét tanyoe manusia lé Allah lagée Nabi Adam ju pakon? Peue han jeuet meu Nabi Adam pih jeuet? Hana mak hana yah geupeulahé ju, wéh tanyoe malam nyoe hana payah mak, mak hana payah yah, nyang ban neudeuk duek meusadeuk bak binéh bintéh, pruh ka lahé aneuk miet dua boh. Oh, keumbu. Ban meusadeuk bak bintéh pageue nyan. Oh, preh ka lahé aneuk miet lom. Oh, lahé lom. Hana payah. Tapi hék teungoh. Hana meusoe tanggong jaweueb, hana itoh toh yah, hana itoh iseuôt toh yah, hana meuhôi woe jih. Nyan, kalon geupeugah Tuhan. Artinya, tapi Allah mampu demikian. Maka geupeugah di tanyoe manusia rupanya beumenyangkut ngon manusia geupeugah. Nyoe keuh hablum minan nas. Lahé manusia bak ureueng inong, tapi ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk geuh. Ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana ureueng agam, hana lakoe geuh. Maka sidroe ureueng inong meuhajat beuna lakoe ngon lahé aneuk. Man pakon lahé hana lakoe, karena hana lakoe droe geupakèk lakoe gob, nyan sagai. Tapi beuneuteupeu nyan na lakoe geuh. Man kon lakoe asli bahasanya, lakoe ata koneksi malam. Ata koneksi nyan dudoe putôh ju koneksi, habéh pakèk that. Ka? Meunyoe meunan sidroe ureueng inong beuna ureueng agam, sidroe ureueng agam beuna ureueng inong lheueh ka meukawen dua beuna aneuk. Watèe ka na aneuk, aneuk tanyoe meuhajat keu manusia, peureulèe beuna aneuk. Maka nyang hana aneuk kok susah. Kok susah. Na ureueng di Sungai Pauh lakèe meu'ah, kok ka 10 thôn meukawen hana aneuk, kok susah. Rumoh ubé raya aneuk hana. Rumoh ubé raya, na rumoh geuh dua tingkat, aneuk meusaboh hana. Na ureueng cukôp gasien di Sungai Pauh, rumoh geutok saboh kama, aneuk miet han lé kama. Payah geuteubiet droe geuh u luwa. Hana pat pasoe aneuk miet malam, uku nyoe ka peunoh, payah jak jok bak dayah ladôm. Jok bak dayah, nyang hana jok, jok bak dayah ka teubiet jok keuneuk ka éh barangkang neuheun, hana pat éh neuheun rumoh. Nyoe na becak, yah sampoe le lam becak teungoh, hana teungoh rumoh, geuh hana pai. Aneuk miet karu that. Ha, rumoh beuteueng geuh, ha, neukalon. Rupanya na ureueng nyang ubé raya rumoh hana aneuk, maka meuhajat beuna aneuk. Watèe ka na aneuk saboh teungku peureulèe beuna dua, watèe ka na agam beuna inong, ya. Ha, watèe ka na aneuk malah kôb ramè ka aneuk. Aneuk ka 10, aneuk ka lapan, ka tujoh. Han sép ngon aneuk droeneuh, aneuk tanda tanyoe meuhajat keupada manusia. Maka watèe ka na aneuk tanyoe, peureulèe ka aneuk gob. Nyang keujak aneuk tanyoe ka ngon aneuk gob tapeukawén. Na ureueng peukawén aneuk droe ngon aneuk droe. Na nyang geukheun hai aneuk meutuwah, hai kah lé nyang agam, nyoe ka meukawen ngon kah, ka ju keudéh bèk jauh-jauh that. Geukheun bak kah, ka meukawen ngon adoe, ka ju ilôn pih hana kupike lé, aneuk meutuwah ka keu jeulamé, meunyoe dua kah na payah pakai jeulamé, hana. Pasti ngon aneuk gob tapeukawén, beugasien jeuet tanyoe, meuhajat lom keu aneuk gob lé. Aneuk tanyoe agam, tayue cok aneuk gob lé inong, tayue puwoe rumoh tanyoe, padahai rumoh droe teumeulot han lé. Ya kan? Adak pih taleueng teurepai-teurepai kadang tapeugah kama laén. Malah alhamdulillah tanyoe meunoe teuh na partai-partai teuga-ga kan. Sab lé pemilu, alhamdulillah ya Allah. Tanyoe hana pike keumeunang geutanyoe, peunteng nyan spanduk nyan ibi geutanyoe ka abéh. Bai peugah ka jeuet akut, awai tanyoe akut sab, tanyoe padahai jumoh jih meutaé hai lé, tapi tacok nyan peugah nyang keu kama tanyoe ka jeuet keu bintéh kama. Man lhèe ôn nyang baliho raya-raya teungku ka sép saboh kama tanyoe. Taputa ju nyan ka jeuet keu ngon teuleueng di dalam lom baliho nyan, ya kan? Malah nyang gamba caleg i watèe lom tapeuduek taéh malam taeu lakèe meu'ah buet takang. Tapeugah lom hana kupiléh keu uroe nyan, teuma alhamdulillah ka katamong lam kama lom. Ya kan? Ha, nah. Aneuk gob tapuwoe rumoh tanyoe. Ban ka tapuwoe aneuk gob rumoh tanyoe, artinya ka na sép ngon meulintèe nyan. Han, maka beuna cuco. Oh, ya, keu beuna cuco malah na aneuk tanyoe ka tameukawen, tapeukawen 5 thôn ka. Sampoe sidroe ureueng inong uroe jih engku ka tuha geuh. Watèe geuék lôn ék moto mantong, ék moto sewa nyan lôn duek sampéng gobnyan. Geutunyok watèe nyan meulintèe lôn engku geupeugah. Kok trép kan engku na ka 10 thôn hana cuco lôn, lôn kok bangai, bangai keu cuco. Di meulintèe geutinggi-tinggi meunan ié teuh lôn. Bak geukheun bangai, hana cuco bangai, tantang peugah cuco nyan lagèe peugah timphan ipèk-pèk meunan. Allah ya Rabbi. Lagèe pura-pura dakwah beulayo. Na woe lé keudeh. Hana teupeue judul dakwah ka keu nyan ju. Ka, hana. Watèe ka na cuco, cuco nyan dudoe peureulèe peukawen lom, ka peureulèe peukawen ju, ka aneuk gob lom, neukalon cuco gob. Alèh nyan watèe ka na cuco, beuna putai keu lé cuco peue lom cah munyah deh. Ucot keudeh, trok bak ateueh cai keudeh. Cot tanyoe pih peureulèe cot gob lom. Nyan artinya geutanyoe selalu berhajat kepada manusia dalam hubungan udép teuh. Dalam ibadat juga ada hubungan kita dengan manusia. Toh contoh ibadat tanyoe berhubungan dengan manusia. Ci neu ureueng dong geuseumayang sidroe di rumoh, geubaca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Segala puja muwoe keu Droeneuh ya Allah, bahasa Aceh. Segala puji ya Allah kembali kepadamu. Artinya, kita dalam konteks memuji Allah. Artinya, tanyoe teungoh tapuja Allah, itu hubungan kita hablum minallah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Geutanyoe mantong tapuja Allah. Artinya kita masih berhubungan dengan Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Malik, ya Allah, Engkau raja di hari kiamat nanti, ya Allah. Maliki yaumiddin. Mantong geutanyoe dalam konteks memuji Allah, tapuja Allah. Mantong hubungan geutanyoe dengan Allah. Maliki yaumiddin. Ci neukalon hubungan tanyoe ngon manusia pat dalam Fatihah. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Akan Engkau, ya Allah, na'budu, kami sembah, kami. Rupanya makna kami, Teungku, kon sidroe teuh. Kami itu bermakna jamak, ramé teuh. Nyang keujeuet bahasa Indonesia yang baik dan benar keu meunoe. Meunyoe sidroe teuh saya ini, saya. Nyan bahasa halus. Meunyoe bahasa gasa, aku. Aku ini baru saja datang kemari. Ya, aku sidroe teuh, saya. Atau bahasa, meunyoe bahasa peue ikheun, bahasa Sipitueng, gue. Ha, gue, bahasa gue, meunyoe bahasa Arab, ana, saya, ya kan? Ane, meunyoe bahasa ureueng lawét nyoe kon ane, saya. Saya sidroe teuh. Tapi meunyoe tajak, Teungku, pane aku, dikheun pane saya, kami. Kami ini sangat berharap kepada bapak-bapak semua. Nyan kami nyan kamoe teuh nama anggota mesti lagèe kepolisian, Kapolsek, Kapolsek berapa. Kami dari Kapolsek mengingatkan bapak-bapak ini supaya aman, tentram, menjaga keamanan, supaya kita menjaga cinta damai. Kan kami atas nama kepolisian semua menginginkan kita demikian. Jadi ramé, Teungku. Tapi watèe taseumayang, "Iyyaka na'budu," akan Engkau, ya Allah, kami sembah, kamoe takheun. Padahai sidroe taseumayang, keupeue takheun kamoe? Ada meudeh bahasa Arab itu ada mufrad, ada tasniyah, ada jamak. Artinya ada kalimat mufrad sendiri, ada tasniyah dua, ada jamak ramé. Pakon han takheun ngon kalimat mufrad? Ada meudeh bak iyyaka na'budu, na'budu kami, a'budu takheun. Iyyaka a'budu, akan Engkau, ya Allah, aku sembah. Wa iyyaka asta'in, dan akan Engkau, ya Allah, aku minta tolong. Tapi ternyata sidroe teuh tetap tabaca doa, "Rabbana atina." Ini, "Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, berikan kepada kami." Kami takheun ramé. Ada meudeh sidroe teuh keupeue Rabbana atina, meurabbani atini teuh. Ya, ni menandakan kita punya hubungan dengan manusia. Tanyoe meuhubungan manusia. Maka hadirin yang berbahagia, cit neukalon bercerita tentang hari raya, hari raya. Kita umat Islam ini yang tahu hari raya cuma dua uroe sagai. Uroe raya puasa, nyoe keuh na uroe raya haji. Apa itu hari raya? Hari raya, hari kemenangan. Hari kemenangan. Sebenarnya hari kemenangan umat Islam kon nyan mantong, Teungku, bak dua boh teumpat nyan. Kita yang hakikatnya punya lima tempat hari raya. Uroe raya yang sebenarnya lima tempat. Bukan uroe raya puasa, uroe raya haji mantong. Tapi meunyoe taeu uroe raya puasa, uroe raya haji, uroe nyoe, Teungku, bukan hari kemenangan, malah hari uroe nyoe hari musibah paling besar, hari raya. Cit neueu ureueng uroe nyoe, asai ka uroe raya, Teungku, uroe raya keusa, keudua, keulhèe di Aceh, hana peue jak binéh laôt, han lom, nyoe kan? Tempat-tempat wisata peunoh, Teungku, hana peue jak. Uroe nyoe hana ka teupeu-teupeu nan di Kuala Leuge, di Peureulak na tempat wisata. I Peudawa lhèe Pantai Pelangi, i lheueh nyan i Pantai Labu, puta Pantai Anugerah. Ha? Pantai Ungu? Pantai Ungu, uroe jih di Trienggadeng keudeh na Pantai Manohara, na Pantai Pulau Semadu. Hana ka teupeu-teupeu pantai, i keudeh u Banda Aceh. Masya Allah, Teungku. Ban tajak u Banda Aceh, uroe nyoe hana teubayang lé Banda Aceh. Ka na saboh ipeugöt la, man ilôn pakon teupeu, Teungku, sira lewat. Sabab ilôn ka lôn jak-jak dakwah sabe keudeh. U Meulaboh nyan binéh laôt kiban taeu. Na nyang ipeugöt lagèe putai di Australia, putai ipeugöt di Paris, ipeugöt nyan meunan. Nyang saboh ipeugöt menara kembar lagèe atai Malaysia. Ukeue meutamon ureueng, ya Allah, Teungku, han tajak-jak. Blang Geurutèe, masya Allah, uroe raya Teungku, u mangkok yo Blang Geurutèe. Arab hai tieng Geurutèe, peunoh moto, peunoh ureueng keunan meusapat. Inong agam rata panti, masya Allah. Uroe raya Teungku. Nyan neukalon. Padahai puasa ka lheueh tapeugleh droe, uroe raya ka labo droe keulayi. Man nyoe uroe keumeunangan nyan? Pane meunangan ka uroe keuhancuran ku? Meusapat inong agam lom keunan, masya Allah, meubuka-buka aurat, meusapat inong, meuselfie-selfie macam, hana peugah sapeue, masya Allah. Kok gawat ka Aceh nyoe. Baroesa Teungku, corona tôp ureueng macam dum uroe nyoe Teungku, baroesa ban-ban di Banda Aceh Teungku, ikirém jih keunan po-po. Ulan Guritno di Jakarta, artis. Beudôh sôk siluweue keutat, weng-weng itangen balap, ini kawai lom Ulan Guritno sôk siluweue keutat, ureueng laén tadrop. Ureueng laén i BH hanjeuet meunan, tijak artis jeuet kawai lom, masya Allah, naudzubillah. Hana doa lé syariat Islam berlaku, hana doa pakai. Peureuté geutanyoe jak bak lampu mirah mumang deh. Sebenarnya peraturan lampu mirah nyang beutôi kiban, cit nyang bak pak polisi. Ha? Watèe hu lampu mirah nyang beutôi peue dak? Berhenti nyoe, berhenti. Pane nyoe, tajak ikeue rumoh sakét, berhenti nyang wéh uneun, nyang teupat ka lurus jalan terus. Saboh lampu mirah, dua boh peraturan, hai, dua pakai. Ladôm belok, jalan belok terus laju, nyoe lampu mirah nyang teupat keudeh, ka hanjeuet, ladôm teupat jeuet, hanjeuet belok. Nyang gura watée Pantai Labu, lampu mirah, oh, mirah, kuneng, ijo, udeueng, meusa-sa aju na lampu gura. Nyang belok mana doh peraturan. Ini Pak Geuchik beda, khem mati ka pengalaman ya, kalau jak-jak. Tadong lampu mirah, ibu khem. Lampu mirah tadong, itin liko tin, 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 nudong lé na, buta na keuneuk jak aju keudeh, ibu. Padahai jih buta lampu mirah deh. Idot nyoe lom, aku payah tajak aja aju. Alah hamba di ilong alah moto nyan tajak, dan tajak moto gerobak, tabeuet ban lampu mirah, tati lam moto taba aju keudeh, babah na berlaku. Ilok tukon lagée nyan cit, lampu mirah, lampu mirah keudeh keurong. Aneh penoh. Nah, galak. Hana toh lé peraturan lagi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hari raya hari ini bukan hari lagi kemenangan, kan kemenangan, tapi hari kehancuran dan kegagalan. Habéh ibadat tu bina. Sibuleuen ka lheueh tapuasa, reuloh cit bak beungoh uroe raya takan. Maka Iblih ka meunan kon. Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin aidin. Sesungguhnya raja Iblis, bos Iblis ngu, nyan kan menangis setiap pagi hari raya. Ya, fi kulli yaumi aidin. Pada tiap-tiap pagi hari raya, bos Iblis itu semuanya menangis. Hebat cai klik, uji klik ubé raya. Sehingga musafahlah, fayajtami'u ahluhu indahu. Berkumpullah anak cucu kerabatnya di sisi bos syaitan. Lalu kerabat-kerabat cuco-cuco jih nyan tanyong bak bos Iblis. Meunyoe bahasa tanyoe, "Ya Sayyiduna, wahai pemimpin kami, hai bos kami, kenapa anda menangis? Siapa yang membuat anda bersedih?" "Inna nukassiruhu," ya, kata Nabi, "kami akan menghancurkan mereka." Nyang kheun bos anak-anak buah Iblis. "Kami akan menghancurkan orang-orang yang membuat anda menangis, bos." Ijaweueb lé bos Iblis, "La syai'a. Tidak ada seorang pun yang membuat saya menangis di pagi hari raya." "Kalau tidak ada orang yang membuat anda menangis, kenapa anda menangis?" Apa jawaban bos Iblis? "Walakinnallaha." Akan tetapi Allah Ta'ala, "Qad ghafarta li hadhil ummati fi hadhil yaum." Allah Ta'ala telah mengampunkan seluruh umat Muhammad di pagi hari raya. Inilah yang membuat saya menangis. Di pagi hari raya, seluruh umat Muhammad fitrah suci mereka, mandum geupeuampon desya. Itanyong lé aneuk buah Iblis bak bos, "Bos, umat Muhammad geupeuampon desya, keupeue droeneuh klik?" Itu oleh bos kiban beda klik. Watée meusapat lam neuraka singoh lôn kah, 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 kah cit peureté droe mandum hana roh. Di neraka pasti kalau umat Muhammad semua diampunkan dosa, tidak ada umat Muhammad di neraka. Nyang keu tanyoe peureté kelompok-kelompok tanyoe saboh partai deh. Ya juga, bos. Jadi bagaimana, bos? Uroe nyoe tugas gata. Nyan. Maka bangkit kalian-kalian semua. Tipu daya umat Muhammad. Beudôh jak peungeut umat Muhammad. Bikin umat Muhammad ini supaya Allah murka kembali kepada umat Muhammad. Ijaweueb lé bos si aneuk-aneuk buah Iblis, "Bos, umat Muhammad hanjeuet tapeungeut, bos. Hanjeuet tapeungeut, bos. Umat Muhammad asai malam raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan, ipeugah, "Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat wa bisyahwat wa bisyurbil khamri." Tugas kalian goda umat Muhammad yang pertama, bisyurbil khamri, minuman arak umat Muhammad, wa bisyahwat, ngon nafsu, peulalé umat Muhammad. Ya. Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat, ngon nyang leuzat-leuzat. Maka tanyoe malam uroe raya kan kayém lai Iblih ku. Ci neueu malam uroe raya. Ci neueu contoh nyang paleng top. Malam nyoe tabeudôh, tateubiet, tajak u kota Langsa, tajak bloe mercon. Ék na lom? Ék na ureuëng meukat mercon? Bungong apui na? Han lagot teungku meunyoe kon buleuen puasa. Di ureuëng meukat bungong apui ngon mercon beulam puasa. Pakon? Sabab lam puasa beupeukaru ureuëng seumayang. Igob iseumayang ideh meuseujid teungoh taraweh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Inoe bak teungoh. Cung. Pum. Subhanallah. Ciu. Rupanya hana beureutoh. Aléh ka bulut. Tu le. Ciu. Beureutoh watèe. Beukaru gob seumayang. Aneuk cit bling ku. Nyan tusoe Iblih. Nyang peurtama cit awak meukat. Yo, alah inoe kujok peugah, meunyoe kota, cit ka ipoh kèe tu. Nyoe, meunyoe na ureueng beutôi inoe, insya Allah ipoh cit kèe. Di ureueng meukat meurencon kan khusus buleuen puasa, khusus malam uroe raya, habéh nyan habéh ngku. Nyan tameukat di laén item bui peue nyan keu program Yahudi nyan. Ada meudeh di ureueng meukat nyan, buleuen puasa, Quran geumeukat, tupi geumeukat, boh musabah geumeukat. Nyang jeuet keu ibadat gob lah, bèk meuganggu ibadat gob. Malah nyang amai kupike-ke teungku lom tupi bak ulèe meurencon meukat nyang pang. Bang, peuduek teungku nyan. Kèe teungku nyan sakét até ku laén, ada sakét. Teungku, teungku, buet nyan meukat. Modal beubeureutoh lapan gob, beukaru gob. Padahai bak itot-tot nyan mantong hinan ka mubazir jih. Di segi pemerintahan saja sudah dilarang, hai ibi nyan. Lam agama cit hana gob, buet tot-tot péng. Sigoe tot-tot 70 ribèe, dua goe tot 150 ribèe, trok 300 ribèe, habéh seumalam 350 ribèe, tutong jeuet, tapi lam céléng meuseujid 50 ribèe, hai jameun. Trok keunoe ukeue siap trok céléng. Nyi lewat keudeh. Siap, saya trok ikeue gobnyan céléng tapi ya teh. Idan dah céléng man, hantom pernah meusigoe neuculok keunoe. Tapi meunyoe tot meurencon jeuet neukalon. Alasan ladôm tanyong bak ayah keupeue teuh nyan. Aneuk miet, nungku aneuk miet padahai gobnyan teuh aneuk miet sampai. Meunyoe jak aneuk miet teuh gobnyan nonton, saban cit pakon han tatam aneuk teuh, aneuk bèk meunan. Awak Arab teungku ipeurunoe aneuk cara meuseudeukah. Nyang aneuk miet ubit-ubit lagèe nyan gaya Arab, meusti teukeudi meukat han lagot-lagot, icok boh kurma ipasoe lam kotak, ijok-jok bak aneuk, iudong aneuk bak teras keudè. Ijak aneuk idong bak teras keudè, meunoe imat boh kurma, kusai lewat ureueng ijok, ijok, ijok hana itusoe, ijok, ijok meuseudeukah-seudeukah. Aneuk, meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai, awak Arab ku icok aneuk teungku bak kuburan iba. Trok bak kuburan keudeh teungku, teungoh hiron lé yah, teungoh hiron na aneuk nyan. Ijok nyan seukrop bak aneuk, ron aneuk, ron aneuk manyang bèk ôk ipeurunoe beungat jeumot. Ya, ngat item jak bak jrat. Tanyong bak jrat hana tem jak lé. Di Sungai Paoh ramé ureueng jak bak jrat nonton. Ini bak timpang peuet duek-duek ureueng kalon. Tom dengar, tom dengar. Ha, kabeh na. Ko imum luwa kena baca teuleukén na. Ha, kabeh deh. Tijik nyoe deh, beudeh ya awak. Ya, ni kalon. Tubak taron nyan mantong beu-o teuh. Nyoe meunan cit tanyoe uroe nyoe. Ada meulé bak keubaikan tapeurunoe nyoe kon, watèe buleuen puasa meurencon meukat, beukaru gob, beukaru gob seumayang. Di sampéng meulasah, na nyang malam uroe raya teungku si malam beungoh, tom, tum, tom, tum, kon teukeubie, ya, ipeulalé, ipeulalé aneuk miet. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.